Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly at Griw Sgorio. Roedd 1877 yn flwyddyn fawr, dechreuodd cystadleuaeth newydd o'r enw Cwpan Cymru a chaf y stadiwm newydd i hagor yng Nghasnewydd. Rodney Parade, 157 o flynyddoedd yn ddiweddarach, mae'r ddau yn cwrdd am y tro cyntaf. Y Cwpan a'r stadiwm, a mae dau glwb yma hefyd wrth gwrs. Un heb golli yng Nghymru tymor yma, sydd hefyd i codi'r Cwpan. Dau yw'r gwaith yn olynol. Yn erbyn y tîm olaf i ennill yn erbyn nhw yng Nghwpan Cymru. Cofiwch, oedd hynny yn 2019. Y Seintiau Newydd yn mynd am y trebl. Cei Connah yn mynd amdani pnawn yma a Rodney Parade, y cyfan y fyw ar S4C. Mae'n hyfryd cael bod yma ar gyfer y Rownd Derfynol, yr haul yn gwenu hyd yn oed. A na i hefyd Malcolm Allen ac Emlyn Lewis yn cadw cwmni fi, croeso mawr ato ni. Brafion cael bod yma, mae'n braf yma hefyd. Malcolm, allai daflu ystadegau atoch chi a'r gwylwyr drwy'r pnawn am y Seintiau Newydd, ond yn y bôn, maen nhw wedi bod lot gwell na pawb arall tymor yma. Sut mae Cei Connah yn ymdopi â hynny? Yn anodd iawn, ond eisiau bach o lwc. Mae'n achlysyn, mae'n ffeinal, mae'n gyffro, pwy sy'n delio efo nerfs, mae'n brofiad yn y ddau dîm, gyntaf ac ail yn Uwch Gynghrair Cymru, sy'n mynd digwydd yn aml. A mae'n ddwrnod gwahanol i'r Uwch Gynghrair. Mae yna rhywbeth, pan ti'n chwarae mewn ffeinal fel un, paid â gadael y gêm, pasio chdi. Mae rhai chdi droi fyny. Ac mae Cei Connah yn bendant mynd i neud yna heddiw. Maen nhw'n nabod i gilydd mor dda. Emlyn, ond yn chwarae di Sul diwetha. Seintiau'n ennill yn y pen-draw. Oedd hi'n gêm agos iawn, di sgôr mewn i'r munudau ola. Ni'n clywed am gwpl anafiadau da'r Seintiau hefyd heddiw. Yni'n mynd i helpu Cei Connah? Mae bob tro mynd i helpu, mae lot o chwaraewyr allan. Am ddiffyn y Seintiau yn felly fach fel yn sôn. Fi'n siŵr o Mike Wild yn edrych mlaen am y 10 munud ola yn y gêm. Ond mae chwarae wrth diwetha. Mae pawb yn gwybod y pawb yn y Gynghrair. Ond fel nath Mark sôn, mae'n ffeinal, mae'n rhywbeth gwahanol. A dwi'n siŵr bydd ddau tîm yn edrych mlaen am y gêm. Un peth sy'n taro chi, sôn am Mike Wild. I gêm ola fe i Cei Connah, Jordan Davies yn gadael. Brad Young, y prif sgôr. Weithiau chi'n edrych am y stori ar ddwrnod fel un. Mae yna ddigon o straeon allan yna, Malcs. Mae yna go iawn o Michael Wild y gwestiwn gyna. Nid yw'n coelio, nid beth oedd yn ddeitha fi, dwi'n mynd i greu argraff. Mae yna rwla yn y gêm yma, dwi'n mynd i greu argraff. Pwy o wir, ti'n sai yn stori iddo fo wrth gwrs, ond mae yna fwy na hynna. Mae'r gwaith cartra, mae'r gwaith paratoi, di gorffan wan. Ti'n gwybod nid y siarad ar y cae. Mae Cei Connah wedi bod lawr estoi, efo Neil Gibson y gwesti, a maen nhw i fyny amdani. Sam cara cep di droi am y gêm yma iddo fo. A maen nhw wedi dysgu o trwy'r tymor yma o'r gêm, maen nhw wedi chwarae yn Seintiau Newydd, a wythnos dwytha, nath nhw cael un neu ddau o gyfleoedd, so nhw wedi bod yn mwy clinical, so nhw wedi ennill y gêm. Felly, gobeithio wneith nhw heddiw i Cei Connah wrth gwrs. Tasau nhw wedi ennill y gêm, nhw fydd yr unig dîm sydd wedi gwneud hynny. Dyw'r Seintiau ddim wedi colli tymor yma yng Nghymru hynny yw. Mae werth nodi hynny. Maen nhw'n mynd am y trebl, a mae tri o'i chwaraewyr nhw, rhyw dryndod pêl-droedaidd, wedi bod yn trafod y cyfan. Dwi'n teimlo da ni wedi cael tymor gret gan un gêm arall ar ôl. Leo Smith yn mynd am y gol! Gol Gampws gan Leo Smith. Da ni bron yna. I come in last year and we were already out of the MG and we won the other two, so it'd be really nice to complete the treble this year. Marshall yn llwyddo gael cwestiwn fewn law, Danny Williams. A'r ergyd yn wych at y gornel ucha. When we played them here start of the season, I thought they pressed really well. And they play a diamond, which sometimes can be difficult in midfield. Hopefully we can do what we've done against them in the league already. It was a good feeling last year. I'm sure we all really enjoyed the day and the night. So yeah, hopefully we can do that again this year. Domestically, we were obviously doing really well, trying to maintain that unbeaten record leading into the game on Sunday. People are fighting for places, so I'm sure we'll be at it Sunday as well. TNS have obviously had some top teams that, you know, in the past that haven't managed to, you know, to stay unbeaten. So if this group can do it, then obviously we'll look at that and we'll find it quite special. Mae'n teimlo'n gret. Dwi'n meddwl tro gyntaf i fi allu cael y trebl ers dod yma. Da ni wedi bod allan yn y Cwpan MG reit fuan. 2-3 tymor dwytha. Da ni eisiau gwneud siŵr rwan, da ni gorffan y tymor yn gry. Campwyr Uwch Gynghrair Cymru ydy y Seintiau Newydd. Dwi'n meddwl mae unrhyw pêl-drôeid dwi'n eisiau gwneud siŵr bod nhw'n curo troffis, wneud siŵr bod nhw yn cael medal neu be bynnag. So, na, dwi'n teimlo fatha, diw'r ots pa ffeinal ydi o.
da ni eisiau gwneud siŵr da ni yn y ffinal, gwneud siŵr da ni yn perfformio ar y dydd, gwneud siŵr da ni yn gallu ennill y gêm. Y Seintiau yn barod amdani. Maen nhw'n dîm gwych sydd wedi cael tymor gwych. Ond dylai ni fod bach yn siomedig bod neb wedi gallu just ennill un gêm yn erbyn nhw? Mae'r fantais gyda nhw, mae llawn amser, mae nhw'n chwaraewyr gorau yn y Gynghrair, maen nhw'n dangos hynny, maen nhw wedi curo'r Gynghrair o 33 pwynt, so nhw'n wedi mynd i curo i blwyddyn yma ar yr holl. Oedd nhw'n 62 pwyntiau, mae'r Cei Connah orffen y tymor ar 59 pwynt, felly... Felly nhw wedi stopio ar y pwynt yna a dal ennill y Gynghrair. Mae'n anhygol. Ond mae'n dangos y bwlch, dydy. Yn sicr, ti'n edrych ar Leo Smith, yma'r cysondeb mae wedi dangos. 27 o gema mae wedi cychwyn. Mae Conor Roberts wedi dechrau mwy o gema iddo fo yn y Seintiau Newydd. Felly dangos sut mae o'n datblygiad dod o'r i fai wan. Felly ia, mae plan A gyda nhw, a sydd gyda nhw ddim plan B yn y man ni. Plan B ydy chwarae yn well ar plan A. Felly dwi'n deud heddiw, os di Cei Connah di cael ei tacteca'n gywir, maen nhw'n mynd i greu sioc yma. Barn fi di na, cofio. Cwpan Cymru, Emlyn, ti'n nabod nhw'n dda ta beth, chi'n chwarae yn y Gynghrair, colli yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru, sy'n angen fi atgoffa ti hynny wrth gwrs, ond fi eisiau atgoffa ti a pawb sy'n gwrando. Dyn nhw wedi colli yn y Gynghrair ers Chwefror blwyddyn diwetha, a fi ti'n cofio, achos ti'n chwarae Met yn y gêm. Sut mae hynny'n gallu digwydd felly? Lot o lwc, ond fel y Mark yn sôn, mae'r cysondeb sydd o'r Seintiau yn yr ethol dda, a mae'n anodd i unrhyw un trwy'r tymor i trial fod yn erbyn nhw. Ond fel wnaeth ni sôn, blwyddyn a hanner yn ôl nawr, so mae cyfle i ennill y gêm, a fi'n siŵr bydd Cei Connah felly di edrych nôl ar y gêm yna. Dwi'n siŵr mae Gibson wedi gweithio'n anodd iawn yn y strategaeth y gêm. A fel mae'n sôn, plan A, a gobeithio bod nhw'n gwella i'r Seintiau. Fi'n siŵr fod Gibson yn meddwl efo bach o plan gwahanol i'r nomad. Iswch chi mewn y gêm na, Rownd Derfynol gyda cynllun yn amlwg, ond dechrau'n dda hefyd. Maen nhw'n newid pethau, nhw'n glyfar neu fel Mark yn nhw'n just yn well? Mae nhw bach yn well ydyn, ond ie, mae Harrison a'i tîm digon siarp yn newid siarp, dwi'n credu, a mae newid siarp yn gyflym. Mae pawb yn gweithio am wythnosau, gweithio siarp yn erbyn y Seintiau, dyma beth ni am wneud, am ddiffyn y dda iawn ac yn y blaen. Hanner awr mewn i'r gêm, mae Harrison newid siarp efo'r Seintiau. Mae'r plan A tu allan yn ffinest, so mae angen yr tîm all, mynd i'r plan B wedyn. So mae dyn nhw mor gymaint o opsiynau fel chwaraewyr a fel siarp y gwahanol hefyd. Dwi'n mynd i lot o amser dyn ni. Just a setyn de, dwi'n meddwl bod y gêm seicolegol yma, lle ti'n colli cyn cyrraedd yn ymwneud y Seintiau Newydd, yn mynd i ddigwydd heddiw. Da iawn, Marks. Yn fyr ac yn gryno ac yn ddiddorol hefyd. Dyna ni angen fan hyn. Ni ar Parade, Rownd Derfynol Cwpan Cymru yn yr Heilwen. Y cefnogwyr yma yn barod. Y ddau glwb gorau yn Uwch Gynghrair Cymru tymor yma yn cwrdd â'i gilydd yn y Rownd Derfynol. Os na sioc i fod fan hyn. Edrych mlaen yn fawr amdani y Cwpan wedi osod. Steffan Athen ni. Wedi'r egwyl.
Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Dim y tro cyntaf yng Nghas Newydd, ond y tro cyntaf ar Rodney Parade. Seintiau Newydd yn cwrdd â Cei Connah. Y ddau dîm gorau yn y gynghrair, cyntaf yn erbyn ail, oedd 33 pwynt rhyngddyn nhw. Mae dyn ni cyntaf yn erbyn ail, ar restr y prif sgorwyr hefyd, Brad Young o'r Seintiau Newydd, enillodd yr esgyd air, ond oedd hi'n agos. Jordan Davies hefyd o Cei Connah, di creu argraff tymor yma. It's everyone's dream to play in finals. We believe we can win. We've got confidence. It'd be up there with the best days of my life. Well, Jordan, it's great to meet you. You've had an absolutely fantastic season. There's definitely been no shortage of goals, has there? How much have you enjoyed it? Yeah, obviously I've enjoyed it fantastically. Gibbo's given me the freedom to play. The boys believe in me and so does Gibbo, so yeah, it's a good feeling. How much of an influence has he been on your career, do you think? Oh, he's a special person. Like, not many managers go to the extent he does for like individuals. I'll always stay in contact with Gibbo. He took me to Prestat and gave me a chance. He brought me back to Connah's Quay, and he didn't have to. And then give me the freedom to play, and I've scored goals. That's because of him. Have you got a favourite goal this season? Yeah, my free kick against Colwyn Bay. I just remember standing over the ball and Diz was like, "Are you going to shoot?" I was like, "Yeah, why not?" I hit it, and as soon as it left my foot, I knew it was going in. I was just whether the keeper could get to it or not. No, he didn't get to it. It went. I think the other thing that I have to ask you about as well is the celebration. Where does that come from? Because we've seen it a few times. I'm not going to name names, but a previous manager left me out of a squad, like a team, and then I came on that game and scored. So I ran over and did that. So. What about the period that you had in Haverfordwest last season? How do you look back on that? Yeah, fond memories. We won the playoffs. Yeah. It was probably the best day of my life, winning the playoffs with them, especially with the boys as well, because we had a good group there. So togetherness was really good. And some of the players were really close with, yeah, Zach, Jazz, Risa Bruzy. Like, they pull you through that, like, because I was missing home and stuff, and then you had them. No, it was good. Obviously now you've got this amazing move up to Scotland on the horizon. Tell me about that. What do you know about Greenock Morton? I know quite a bit, because obviously I've had loads of calls with the manager, the general manager, the chairman. But yeah, they're doing well in the league. Could be a bit better, but I can't wait to go. I'm excited. It'll change my life, but it's full-time. Obviously, I'll gel in well, hopefully, and we hit the ground running. You mentioned coming back from Haverfordwest and obviously the kind of the homesick element of it all. Obviously, this is a big step now and you're going to be some distance from home again, aren't you? Yeah, but it's the right time now. I'm full-time. I can just concentrate on my football for 2 years and then see where it takes me. Welsh Cup final, a massive occasion and such a prestigious cup and competition as well. How incredible would it be to get your hands on that trophy before you move on to the next part of your story? Yeah, that would be a fairy tale, but it'll be a tough. TNS are a class side with some very good players, but we believe we can win. We've got confidence. We've got some very good players in our team. So yeah, it would be a fairy tale. It'd be up there with the best days of my life, but who knows what can happen. Jordan Davies yn cael tymor gwych I gêm ola fe. Heddi I Cei Connah, mae fe bant i'r Alban yn ymuno â Greenock Morton yn y bencampwriaeth bwriaeth. Chwaraewr da yn amlwg, neu cael rhywun yn holi'r cwestiwn I fi, bydde fe'n cael lle yn hym y Seintiau Newydd? Hwna'n dipyn o gwestiwn. Tytolaeth tymor yma fysa. Mae wedi datblygu me lot mwy smart, mwy clefar, efo ffeindio'r pocedi bach ma yn yr ôl, rhif 10 na. Mae'n mynd I cymysgu I chwarae hefyd. Mae'n mynd I dod yn fyr, mae'n cyflym I fynd I lawr y Sianeli, ac I chwarae yn y lefel nesaf, lle mae'n mynd I wneud blwyddyn nesaf, yn 28 oed, cofia. Mae'n rhaid I edrych lle mae datblygiad o'n dod I. Wel, mae'n rhaid fo sgorio goliau. Dim ond be mae'n wneud, ti bod tro'n edrych ar yr endport yna I rôl rhif 10, a mae'n digwydd yma'n hyn gan fo. Felly, ia, mae'n barod amdani. Bysa, I gondau chwarae Seintiau tymor yma, a bob lwc iddo fo ar ôl heddiw. Mae'n dipyn o gyrmoliaeth yn hyn. Emlyn, ti wedi chwarae'n erbyn e. Ti wedi chwarae gyda fe I Gymru C
hefyd, tiod, pa fath o chwaraewr yw e, pa fath o broblemau mae fe'n achosi am ddiffyn? Fel yn Max, mae fe'n gyflym sydd yn broblem, ond mae fe'n endio lan yn y bocs yn y llefydd cywir bob tro. Sydd yn diddorol, efo Kenny a Franklin lan top, a wedyn mae John Davies bob tro. Felly dwi'n siŵr rhan angytuno felly fydd ddim yn siwtio y Seintiau mor gymaint a fel Brad Young a Declan McManus, ond mae fe'n achosi problemau gwahanol. A fel Cei Connah tymor yma, mae fel Chico, efo Harrington drawr o'r chwith, back post, draws a John Davies, a mae'n sgorio golau yn y late runs mae'n sôn. So, na, pob lwc dde, boi efo digon o ffydd a gobeithio yn hyd ddau am blwyddyn nesaf. Croeso chi angytuno, ni'n mwynhau hwnna, ni'n gwrando nhw'n angytuno drwy'r pnawn. Ni yn hoffi stori, a Cei Connah, tîm olau ennill yn erbyn y Seintiau Newydd yng Nghwpan Cymru, yn rhyfeddol, ni'n mynd ôl i 2019, hefyd oherwydd Covid ag ati, gystadleuaeth ddim wedi bod ymlaen bob blwyddyn, a wedyn maen nhw'n mynd ymlaen i godi Cwpan Cymru. Malcolm, maen nhw'n eisiau golygfeydd fel hyn eto, yn dyn nhw, Cei Connah? Dwi'n siŵr yn nhw wedi dal gwylio'r clips yma yn y gwesti cyn dod yma, un cwestiwn. A mae'n un o'r diwrnodiau yna lle, maen nhw wedi curo o blaen ond unwaith flwyddyn yma, Cei Connah. Mae'n diwrnod lle ti eisiau creu hanes, mae'n darllen amdano fo ti fel arfer, ac fel chwaraewr, ti'n eisiau creu basio chdi mlaen. Edrycha, sy'n nhw'n gwneud rhywbeth i gael y dathliad yna i lluniau ar y waliau yn Cei Connah ar ôl heddiw, ond mi na ddim, na ddeud hyn, iawn, mae'n nerfus a wedyn mae'n adensiwn cyn y gemi. Unrhyw chwaraewr yn ystafell newid na reis drwan, ond pan nhw'n dod i'r cae, mae hynna di mynd. Mae'n eich di just focus ti yn y parth, fel dwi'n gael fo, yn y parth, neb yn dod i fewn i hwnna. Iawn, cyntaf bel gyntaf, cyntaf ail bel, curo bob dim, rhedag gwella nhw, curo'r tacl sy'n gyd, a wedyn ti'n ennill gem, efo dipyn bach o... Safon, ie, angen digon o safon. Dyna ni, o safon fan hyn wrth ochr y cae, diolch yn fawr iawn am y tro. A dyna ni'n barod amdani, Rownd Derfynol Cwpan Cymru, ac yng ngwir traddodiad rowndiau terfynol, mae'r hael di ymddangos a Rodney Parade, wrth i'r ddau dîm ymddangos hefyd. Draw ni at ein tîm sylwebyn ni. Sylwebyn y Saesneg hefyd ar y botwm coch, ond dewch ni fynd draw at Owain Tudur Jones a Nick Parry. Diolch Dylan, pnawn da bawb a chroeso i Gasnewydd. Y Rownd Derfynol yn cael ei chynnal yma am y 4ydd tro, ond y tro cyntaf yn Rodney Parade. A'r Seintiau Newydd yn ceisio ennill y cwpan am y 4ydd tro yn olynol. A'r tîm diwetha i wneud hynny oedd Caerdydd, a mae yna 54 o flynyddau wedi pasio ers hynny. A dyna y tlws, yn hybrhau y tlws clysa sydd ym PêL-DROED. A pa well llwyfan na heilwen Casnewydd a'r ddau dîm gorau yng Nghymru. Ac cyn cychwyn y cyfan mi fydd Niall Allen o Only Men Allowed yn canu yr anthem genedlaethol. My herod fy nhadau yn anwyli fydd, gwlad mae'r ddach yn torion, enwogion o frid. A'i gŵr o'r rhyfelwyr, gwladgarwyr tramad, dros rafyd oll a sant a'i gwaed. Gwlad, gwlad, leidol o'i fi'n gwlad, tramor yn hir, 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 o bai, o galed i'r heniaeth a'r Niall Allen yn arwain yr anthem. Mi byddai'n braf gallu deud mor braf oedd i gweld y ddau dîm yn morio canu. Ond Owain Tudur Jones, oeddech chi'n canu, beth ydych chi'n ddisgwyl yma pnawn yma?
Gobeithio, byddwn ni'n gweld gêm gystadleuol dros ben. Yn amlwg, y tymor mae'r Seintiau wedi gael, maen nhw'n mynd i fod mor anodd i stopio. Ti'n sbio ar Cei Connah, yn meddwl, mae rhaid i chi gael y perfformiad perffaith i wneud yn siŵr i fod i'n gystadleuol. Ond, unrhyw gwpan cyntaf neu yn ail, dylai bod i'n dipyn o gêm. Dim newid yn hym Cei Connah o'r tîm nath mor dda yn erbyn y Seintiau'r penwythnos diwetha. Colli i 2 gol hwyr. Dim newid fanna. Un newid yn hym y Seintiau. Mae Daniel Redman yn symud i chwarae yn y cefn yn lle Jordan Marshall, a hynny'n golygu bod yna le i Ben Clark gam i mewn i ganol y cae. Dyma nhw Cei Connah. Newydd sôn, mae rhaid iddyn nhw fod yn berffaith, yn enwedig y boys yn y cefn. Kai Edwards, Disney a Nash. Mae'r pellter rhwngthyn nhw yn mynd i fod yn hanfodol bwysig. Yn amlwg fydd Harrington a Poole yn cael ei gwthio nôl, ond hefyd fydden ni'n gobeithio gweld yr elfen ymosodol ganddyn nhw i wthio'r Seintiau nôl. A wedyn y Seintiau Newydd, wel am dîm. Osa wendid yna, dwi'n yn siŵr, ond osa un ardal. Ti'n sbio ar Marriott yn y cefn, Redmond wrth i ochr o, ydy Cei Connah yn gallu gwneud yn siŵr bod y ddau yna yn amddiffyn. Bod nhw'n enjoyo hynna mewn gormod o feddiant. Cadwch lygad ar McManus a Young yn yr un tîm, maen nhw'n lond llaw. Brad Young y fama, ia. Os ti'n dod drwy'r system y Aston Villa, ti yn dipyn o chwaraewr, ac am dymor mae wedi cael. Prif sgoriwr yn y gynghrair. Wedi arfer chwarae fel prif ymosodwr, da ni'n disgwyl i weld o ar y chwith heddiw. Efallai yn rhoi rhyw braw bach i Ben Nash a John Disney. Gwyn ni weld ysgeithio'r gorau ohonyn nhw. Mewn weld y cyfaliad efo Nicky John, y dyn yma, Jordan Davies, Malks ag Emlyn yn siarad amdano fo am chwaraewr, am dymor mae o wedi cael. Prif ymosodwr i Cymru Ec yn ei gêm ar fuddugolaeth yn ebyn Lloegr. Rôl chydig bach yn wahanol i Cei Connah. Safle rhif 10 yn y pocedi. Fydd Cei Connah'n gobeithio fod o'n cael gêm a hanner. Yn dyfarnwr ni ydy Bryn Markham Jones o Wrexham yn wreiddiol bellach yn athro yn Abertawe. Ac un o'r goreion ar gyfer un o brif achlysuron y tymor yma yng Nghymru. Ie. Gibson wedi cael gymaint o argraff yma yn rheoli Cei Connah, ond mae rhaid i chi ddeud, dim cweit gymaint o argraff. A mae Craig Harrison wedi gael yn rheoli y Seintiau Newydd. Am yrfa rheoli mae wedi gael efo'r clwb yma. Mae wedi ennill y cwpan gwaith nolynol o'r blaen. Mae wedi ennill y trebl ddwywaith o'r blaen. Dyna y nod yma heddiw. Yn swyddogol, Cei Connah ydy'r tîm carcred. Dwi ddim cweit yn deall hynny mewn rowndiau terfynol. A nhw sy'n yn y coch i gyd. Dyna sy'n bwysig, a chyffyrddiad cynnar i Andy Firth. Un o'r prif resymau pan nhw'n cael tymor mor gampus. A mae Young yn erlyd hon yn syth. Mae rhaid i Disney fod yn ofalus. Ac mi gafodd ei ben iddi. Ie, newydd sôn cyn y gêm am y peryg a'r bygythiad mae Brad Young yn ei gael o'r chwith heddiw yma. John Disney, mae o ddigon cyflym chwarae teg iddo fo, ond y tric i Cei Connah rwan ydy sut wyt ti'n dechrau'r gêm. Wyt ti'n dechrau efo lot o ddynion tu ôl y bêl, cadw dy siap a trio peidio ildio, ond mewn ffeinal mynd amdani. Dyna fydden ni'n gobeithio weld. Oedd hwnna'n fentrus gan Firth, a mae Kenny ar ei holi yn cael ei erlyd gan Davies. Ond mi fyddech chi'n meddwl wrth i gael cip ar Davies sy'n chwarae yn yr amddiffyn yn y canol heddiw efo Marriott. Chi yn meddwl falle y bydde Cei Connah wedi gweld llygedyn o obaith o weld pwy ydi amddiffyn y Seintiau. A'r anogaeth falle fydde i Davies, Kenny a Franklin fynd amdanyn nhw. Yn union be mae Franklin y gêm, mae Marriott ni chlirio mae'n cael ei faglu. Dwi'n meindio gweld hynna, Nick. Ti newydd sôn am y peth yma yna. Mae rhaid chdi brofi nhw. Mae rhaid chdi roi rhyw dest bach. Oherwydd os mae boys fatha Marriott yn gweld lot o'r bêl a maen nhw'n gyffyrddus ac yn enjoyo hynna'n, fydd hi'n hawdd iddyn nhw. Ond pan ti'n gweld hyn, a mae hwnna'n un cas dros ben gan Kenny, mae o'n lwcus fod y dyfarnwr heb weld hwnna. Studs i fyny, gwni weld unwaith eto yma. Sbi ar Kenny'n dod i fewn, studs, methu'r bêl, ar ei ben glino, ar ddwrnod arall, mae hwnna'n gerdyn coch. Mae wedi crafu Malcolm lawr o'r ben glin lawr. Mae yna dipyn o sôn di bod am VAR, bod o'n VAR light i Gymru neu be. Mae o'n lwcus bod yna'n mynd yma. Yn sicr mae o.
pan nath y bêl fownsio a Mariet cyrraedd i gyntaf, oeddech chdi gwybod bod Jack Kenny mynd i ddod yn ail yma ac oedd hi'n warthus i weld oedd. A Mariet yr hen ben, chwarae teg, dim ffwdan, mae wedi bod drwy'r felin sawl gwaith mewn gyrfa mor lachar. Gwaith da gan Williams. Mae gyda brosedd arno fo, a mae yna rhyw olwg positif ar gychwyn Cei Connah o'r cefn i'r blaen. Oes, da ni sôn am 2 funud bydden, mae'n anodd gwneud yn siŵr bod hyn yn parhau, mae 90, ond be dwi yn licio, ac heblaw mae dacl gan Kenny, ond ni'n licio honna, ond y bêl yn mynd ar ben yr amddiffynwyr, gorfodi nhw amddiffyn. Os rhywbeth, swn i'n mynd i gweld Kenny a'r Mariet, efallai o safbwynt i daldra fo, ond ar hyn o bryd mae ar Danny Davies. Disney. Cerwch glyfer. A Franklin yn cael ei wylio gan Clark. Dyn nhw at Tŵl sy'n ei chodi hi mewn. Fam ddiffynwyr mawr yn dal i fyny ar Syge, cwff. Unwaith eto, y bêl nôl i mewn teg at y cwrt chwech. Mae'r ergyn yn cael ei tharo gan Edward, o! Becas i lawr. A mae wedi teimlo honna. Ddim yn siŵr os oedd wedi hitio dyn i hun Kenny, ond Baker mae'n siŵr oedd o'n de. Da ni'n gweld, oedd hi'n dipyn o ergyd. Cadw'r bêl yn fyw yn y cwrt Cosby, ti'n gweld hon? So wedi gallu tharo i llawer gwell. Dwi'n siŵr os mae Kenny sydd yn rhoi rhyw bwniad bach i Baker. Gwrdd i'n gweld yn well yn fama os mae'n lawr. A chwarae teg no Edwards, jyst cadw'r bêl yn fyw. A ti jyst yn gweld yn fama bang yn erbyn dyn i hun. A mae hwnna'n anffodus. Ie, ti'n mynd gweld Cai Edwards fel arfer yn cymryd y foli ar y fyna. Ond Noah, ia. Ond ddim rawd o fanna, jyst taro'r pêl. Mae ddim mynd am y gol, dwi. Felly mae Baker a Mariet wedi cael cychwyn go anghyfforddus i'r 3 munud agoriadol. Mae rhaid ni'n feddwl hefyd, mae Mariet ac hefyd, mae Davies yn ganol yr amddiffyn yn chwarae allan o'i safle. Felly, OTJ yn dweud fyna, mae rhaid chdi pwysau ar nhw. Dyna fe mae Neil Gibson yn feddwl hefyd, efo Harry Franklin a Jack Kenny. 2 chwarae 25-26, wedi cychwyn 25-26 gem at ymwyr yma. Felly, maen nhw wedi bod cysondeb, maen nhw'n bod gem i hynna'n, mae hynna'n gryfdar, ac os ydyn nhw gyd chwarae fel blaenwyr, gyda nhw siawns. A'r enghraifft ora sydd ganddo ni tymor yma di Rownd Derfynol Cwpan Cymru Alban, lle yn y Gynghrair mae'r Seintiau Newydd yn cael ei ffordd i hunan. Ond yn y Rownd Derfynol yna, oedden nhw'n cael ei gorfodi am ddiffyn, pasg oedd wrth ochr Danny Davies, a nath nhw ddim enjoyo hunan. So ni'n fod Cei Connah di dysgu'r gêm yna. Young eto. Firth eto. Mae'n werth sôn gyda llawn gyflwr y cae yma. Oedd yna gêm rygbi ar y maes yma, nithio'r am 8:00 Connaught yn ymwelwyr. Ac mae'n rhyfeddol, da chi'n gweld y llinellau wrth gwrs, so mae'n rhyfeddol beth i cyflwr y maes, chwarae teg. Pan glywes i bod y gêm na, mi oedd rhywun yn pryderu, ond wrth gwrs ddoth y glaw ddim, mae hynny'n gymorth. Williams yn gweld yr hediad gan Tŵl, dim yn mynd i gyrraedd, mae Redmond yno. Smith yn ei bwydo'i, tuag at hold, yn tacl dda gan Williams. Josh Williams. Gychwynnodd i dîm Cymru Ec yn y gêm ddiweddar. Mariet. Ac yn ôl at Connor Roberts. Di chwarae pob un eiliad yn Uwch Gynghrair Cymru tymor yma. Dwy waith dwytha, Connor Roberts wedi cael y bêl cicio allan, mae wedi redag drwad i Firth yn y gol i Cei Connah, felly tacteca Cei Connah yn gweithio, dyn nhw ddim yn gadael y chwarae o'r gefn. Wel, pan welson i'r Cwpan a'r Rhibanne ar y maes, oedd yr Rhibanne yn chwifio go iawn, sy'n awgrymu bod yna wynt yma, a mae'r gwynt y tu ôl i'r Seintiau Newydd. Bron a bod, da ni'n gweld y ddau dim yn mynd yn hir yn gynnar, a da ni'n gweld, da ni wedi sôn am y frwydr yma'n barod. Kenny'n syrthio ma'n gobeithio am gic rydd. Oedd y ddau yn neud union rhywun peth i fod yn onas, felly dim trosedd, ond ia, mae'r Seintiau wedi cael ei gorfodi fynd yn hir. Be sy'n ddifyr ydy ganol cae, 3 yn erbyn 3, dyn yn erbyn dyn ym mhob safle. Dwi wedi sôn am Jordan Davies yn barod, mae gen y fo rôl amddiffynol, stopio Leo Smith rhag chwarae. Tafod yn sydyn at McManus. Williams. McManus eto.
ddim wedi cael y tymor goren o'r eisafon ei hun, Holden. Young yn cynnig i hun, Holden yn mynd i hun. Gafodd am gafel yn honno, mi oedd na wiriad, felly fydd hi'n gic gornel cynta'r gêm. Ie, pan ti'n mynd dyn yn erbyn dyn yn ganol y cae, mae yna rhywun ar fai. Holden, Josh Williams, sydd fod wrth i ochr o. Mae'n mynd heibio fo. Chydig bach yn rhy hawdd, troed chwyth ydi o, felly yr ergyd. Weithio am chydig bach o look efo'r droed dden, yn erbyn yr amddiffynwr allan am... Ie, gic gornel, nid tafliad. Felly jyst cyfle. Wel, o'n i'n mynd i ddweud i'r boes mawr, sgen nhw'n llawer ohonyn nhw'r Seintiau Newydd, ond fydden nhw'n gobeithio achos i problemau. Mi oedd na ddyddiau pan fydde Hudson ac Astles i fyny yna. Mariet dal yn ei chodi'n uchel. Ffyrdiad bach allan gan pŵl yn ddigon i'w heli o'r Cwr Cosbi dros dro. Young, ond o braidd yn ormod i Clark, am yn amser ddo fo fwyd o Young unwaith eto. Williams, o'i flaen o. Young, curo i fi, mae Young di gyd yn dda. Ac yn y diwedd mae hwnna'n drosedd. Cael ei hildio gan Noah Edwards. Ia, Young yn neud beth mae o'n neud yn dda, de. Just yn positif, efo'r bel na. Trio neud rhywbeth ddigwydd. Mae'r sgil ma. Mae'n hawdd pobl yn meddwl bod ti'n hawdd i redag mor gyflym efo'r bel pan ti'n dan rheolaeth. Ond i dydy ddim. A mae o'n neud hynny. Ond beth mae'n neud yn bwysig ydy bod o'n cuddiad si hefyd o'r wrth Noah Edwards a Noah yn gyda dynnu fel law. Am dymor, mae hwn wedi gael drwy gol ar hugen yn yr Uwch Gynghrair 31 o goliau gyd tymor yma. A mi fydd o a McManus yn gobeithio am osanaeth da fan hyn gan Mariet a gan Smith. A Clark mae'n digon o le ar ben ei hun ar y Cwr Cosbi. Ond at y postyn gosa mae'n mynd. A cic gornel. Ie, dwi efo chdi, Nick, o'n i'n sbio'r Clark. Bron, oedd o'n gofyn, ond mae bel oedd i ddwylo fo yn gofyn, ond yn neb o'i amgylch, ond mae'n lot fawr o'r tîm ar rwan. Maen nhw'n gadael y dyn sydd tu allan i'r Cwrt Cosbi yn rhydd. Maen nhw'n teimlo'n fwy cyffyrddus allan marcio a mwy o ddynion yn y cwrt, ond hei, bydd hwnna'n dacteg yr hira mae'r gêm yn dyn i blaen. Smith efo'r gornel yna, mae yn cyrraedd Clark, mae Clark yn ergydio, mae'n taro i fi'n i hun, Williams, a Redmond allan. A mae Redmond mewn lle, cyfle i edrych, i danio. Ac yn sydd at y golwr, cyfnod bach da di hwn i'r Seintiau Newydd. Nath ni'n gorau gwtiodd yn hir, Clark yn gofyn o'r gig rhydd, ond o'r gig gornel, mae'n derbyn y bel, a da ni jyst yn gweld yr ergyd ola gan Redmond. So, di gallu tharo i llawer gwell, ond sydd rhaid gorn gwrdd y gol geidwad. Davies, lledu hi allan. Harrington i thanioi. Mae'r hedeg yn garedig i Mariet sy'n cael cyfle i chlirio hi. Edwards, efo Edwards mae McManus. Nawr ti'n mae McManus di hennill, mae hynny'n rhoi cyfle. Di Williams fynd ar rediad, oedd i ganol y cae at Holden, mae'n mynd at tu allan iddo fo, mae Redmond os dwi angen o. Llawiad. Ac yna rediad bach da gan Franklin fanna, cyn hynny. Ti'n gwybod be, Nick? Llinell amddiffynol uchel iawn gan y Seintiau fanna. Ti'n sôn am Cei Connah mewn meddiant. Be, 5 lladd i ffwrdd o'r llinell hanner. A mae'r llinell amddiffynol wrth y llinell hanner. Felly un bas tu ôl i'r amddiffyn. Oll mae'n gymryd ydy Jordan Davies i amser un rhediad em out. Ie, tad, sy'n declan bwl i hyn. Yma na trio codi bel dros i ddyn, sy'n mwy fewn hefyd. Felly ddim digon cyfle mi dynnu ffwrdd wrth yr amddiffyn. A glaw am Davies fod i cyflyma sy'n yna. Stio ddim ar draws un ochr. Siawns i Cei Connah fygw tu ôl yn nhw. Capten Disney paratoi i gymryd y gic. Nellis ag at Kenny, mae'n mynd at Edwards. Edwards cael ei ben i ddihi. O'n i'n sôn am ein cyn y gêm. Ti'n gwybod mae'n mynd i gyda mwy na siar. Ti'n gwybod mae mantais o taldrag yn chwaraewyr Cei Connah pnaw ma yn mynd i fod yn agorfa fawr, dwi'n meddwl, i Cei Connah. Ond mae'n eich ti fod ar yr ail bel na mwy sydyn. Mae'r meddiant wedi bod yn fyrhaol o safbwynt Cei Connah. Nawr y gwelwch chi, bel yng Kenny. Ond na lawiad eto gan Thoma Davies. Mae hwn... O, mae honna... Kenny oedd yn cwyno. Fo sy'n cael y garden.
Mae hynny braidd yn gynnar Malcolm i gael carden mewn gêm. Wel, fel blaenwr, ti ddim isio fo. Dwi'n dall pan mae'n neud, ar un mynd dweud, mae Davies trio neud hyn trwy'r amser. A gwranda, mae'n eich di gorff a draws fan'na fi. Mae'n cael y cic rydd yma na. Carden melyn. O, mae'r rhaid, mae hwnna yn heiddi. O, da ni'n dall mae bo gath o. Ie, Davies gath o am y llawiad. Dim Kenny am, bod Kenny yn protestio. Llawiwr sy'n cael ei gosbi. O, mae hwnna'n berfendigedig am Kenny! Di ddim yn mynd mas o'r llinell. Ac o'na gam sefyll ta beth. Ond Kenny yn nillodd y gryf na rhoi pwysau ar Davies. Bron iawn a gwneud i'r Seintiau Newydd dalu am hynny. A dyna'r agosa hyd yn hyn at gol. Ia, difyr, mewn ag amsefyll Kenny oedd o. Ond pa mor agos oedd hwnna'i groes i'r linell. Ac yn amlwg, Cei Connah, so well yn nhw sgorio. Ond mi fydden nhw wrth i boddau fysa maen nhw wedi dechrau'r gêm. Maen nhw'n gorfodi amddiffynwyr y Seintiau Newydd i amddiffyn. A ti'n gwybod beth, nhw'n enjoyo. Nag yn arfer. Ella bod y cae yn cael chydig bach o effaith, di. Dwi'n gwybod bod Cei Connah yn chwarae yn y Flynta, ac mae'r mwyafrif o'r tîm rwan wedi arfer chwarae ar y KF4G. Ond mae yna rhywbeth am chwarae ar gae gwair, lle mae bounce y bel, chydig bach yn wahanol. Dyn nhw'n delio fo ar hyn o bryd. Mi'n meddwl am bell. Cam sefyll o bellfor yn doedd, ond rhoed y peli, mae'n ardaloedd peryglus. Ti byth yn gwybod. Arbediad da gan Conor Roberts, chwarae teg. Yn y corridor ansicwydd y bel na doedd, lle oedd y amddiffynwyr i gyd yn gwynebu'r gol i mi gwybod be'n neud. Jack Kenny yn cam sefyll dalfodi amser i redad y well. Ie, y ddau dîm wedi cael cyfnod bach da. Roberts yn anelu. Fyny tuag at Williams, Clark, McManus. Holden yn colli hwnna. Roberts yn mynd i adael i Kenny gyrraedd hwnna. Ia, Danny Davies, Malcs di sôn amdano fo'n barod, bod sydd yn gwarchod. Dyna pan mae'r llinell amddiffynol yn uchel. Ond mae yna opsiwn yna i Cei Connah. Ac o'n i sôn amdano nhw'n mynd dyn am dyn yn ganol cae. Dydyn nhw ddim. Maen nhw'n mynd dyn yn erbyn dyn ar draws y cae i gyd. Man for man, maen nhw'n dilyn i dynion. Disney sbiano fo rwan wrth ochr McManus. Os rhywbeth, mae'r cyfrifoldeb wedyn, ti'n gwybod, os mae'r dyn yma'n sgorio, da ni'n gwybod yn union bai pwy ydi o. McManus. Holden. Clark yn ganol cas ei angen, a Smith sy'n ei chasglu y tu allan. I Smith. Mi oedd bicer, ond Davies sy'n ei chalu. Fe chydig bach o leag allan at yr Edmund. Young o'i flaen o, McManus o'i flaen o. Williams o'i flaen o. Clark yn mynd ar rediad ar draws y tri. Edwards yn curo Williams. Edwards arall, Noah Edwards yn dod o hi ac yn pasio allan. Tuag at Jordan Davies, tacl arferchog gan Leo Smith, a mae'n nôl eto. A mae'n bwysig bod Davies yn cyrraedd, mae'n gwneud. Pŵl. Yn o gyntaf mae Young. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Tempo bach da i'r gêm, y ddau dîm wedi cael eu cyfnodau. Ac mae'n sicr yn gystadleuol, a dyna ddyn ni'n ofyn amdano fo ac yn obeithio amdano fo. Cei Connah rhaid lot o egni fewn yma'n hyn. Ond wedyn, ti'n disgwyl nhw. Craig Harrison, di dîm mae'n di setlo, nid yn hyn, yn y marni. Ond dyn nhw'n cael i setlo. Hefyd mae Cei Connah i gwyneba nhw bod i fod. Ond mae o'n gwybod hefyd, mae rhaid fod mwy clinicol yn y trean ymwysodol yma. Franklin yn cael ei gosbi. Ac Neil Gibson wedi ennill Cwpan Cymru, wrth gwrs. Hynny efo prestatyn, a doedd neb yn disgwyl iddyn nhw ennill. Bryd hynny chwaith, ac mae hynny'n wir. Dybien ni yma heddiw gêm ar y cae ras oedd honna. A Bangor yn cael ei curo. Ac y seren i'r rhai sy'n yn cofio John Hildunt yn y gol. A mae cefnogwyr Cei Connah'n dal i fyw ar yr atgofion rheini. Bydd neb yn cofio John Hildunt. McManus. Pŵl. Disney. Marriott oedd mewn, nôl at Disney. Redmond.
McManus yn ddeallus di canfod chydig bach o le. Nawr te ar yr hediad mae Williams. Edwards di mynd efo fo. Kai Edwards. Di ennill Cwpan Cymru 4 gwaith. 3 o'r heini. Efo'r Seintiau Newydd. A'n ceisio i hatal nhw i wneud eto. Mae o Clark wedi cholli hi. McManus yn brysur. Mae fewn yn fler fanna. Ie, gair o Geri, dwi'n meddwl mae'n di gael. Mae Davies am iddo gael chydig bach mwy. Ond diffyg. Oedd neb byd maleisus yn hwnna. Na, nath o'n gyffwrdd o. Syni bod na Cerdyn Melyn. Lle bod fi'n anghywir. Cyffyriad chydig bach yn drwm. Kai Edwards yn gwneud y dda. Mae no Edwards yn neud allan o ffordd. A mae o'n ei gicio fo. Ti'n jyst yn gweld yn llithro rwan. Dal o, jyst ar ei shin. Ar ei droed o chydig bach. No Edwards chwarae teg. Oedd yn gweld sy'n dod oedd. Oedd, nath o'n neidio do. So un o hynna sy'n jyst reidio i ddeud gwir. I dyfynu. Ond dydy'r Seintiau wedi dechrau chwarae eto. Dwi'n wedi gweld nhw'n chwarae peli mor hir, mor gyson, ers amser maith. Disney, unwaith eto. Cyfle i rhoi fi mewn. Ond y gam sefyll, oedd i'n mynd fi gynnar. Ie, maen nhw'n licio hwnna dydy, y reverse pass os licio di o'r gic rydd, lle ti'n arferol yn gweld y gic rydd yn mynd ar draws y cae, diagonal os licio di. Maen nhw just ar yr eiliad ola yn mynd yn cicio'r bel i'r un ochr a mae'n cael ei chymryd yn dydy. Just i drio dal y Seintiau allan. Ond mynd rhaid i'r hediad fod y well does. Os ti wedi gwneud y tradega cyn y gêm, mae'n rhaid i chdi wneud siŵr bod chi ddim yn gam sefyll. Kenny, mewn y cwrdd cosbi o'r Franklin mewn lle yn y canol. Hwna'n gyfle. Touch trampolin, os welish i'n erioed. A ti jyst ymlaen, nath o'n neud mor dda yndo. Jyst y frwydr gorfforol na. Mae'n cael y gorau Danny Davies. Sbia, fod i'r ffefri, mae'n cyrraedd y bel gyntaf, cyffyrddiad trwm dros ben, allan â hi, cyfle di mynd. Ia, di'n anodd ddod ar draws i ddyn yma nawr, yn sicr, na siŵr bod chdi'n jyst cadw meddiant. Ti'n gweld, un cyffyrddiad bach neu llai a wedyn cael y bas i fewn, croesyd i fewn. Clark. Baker. Ligero. Dre ymlaen eto at Kenny. Kenny a Davies, a Kenny cael y gorau ohoni, ia. A mi oedd Davies yn ddigon deallus i beidio pasio'n syth at Franklin, ac o'n cam sefyll, a mae'r ddau wedi cadw meddiant yn dwt, a mae gan Franklin. A mae hwnna'n dacl fler ydi, gan Baker. Ac mae rhywun yn teimlo bod Franklin wedi cael ei atal fanna rhag rhedeg a roi pêl mewn i'r cwrt at Kenny. Ie, ti'n lle gyda le, nath Jordan Davies mor dda i beidio pasio'r bêl pan mae Franklin cam sefyll. Wedyn cyfuniad bach da, chwarae'r 1-2, Franklin yn gwybod cael ei gorff rhwng y dyn a'r bêl, cyffyrddiad yn dod lawr â fo. Cyfle arall rwan. Ie, mae'n sgil i gael cuddiad y bêl na, a wedyn neud siŵr bod chi'n dwy'n y drosed neu cael y drosed. Ie, mi allai Baker wedi cael cardiau felyn yn hawdd am honna. Eidio cam sefyll yn fan hyn. A Williams sy'n paratoi i gymryd y gig safle fanteisiol iawn i gen munud o'r gêm wedi chwarae. Heibio pawb ydych chi'n teimlo fod angen i rywun fynd amdani cyn Nash. Ond dyna be o'r pêl fa mewn. Croesiad o safon. Dwi'n meddwl bod McManus wedi gwneud gwaith da. Diolch yn cyffwrdd y bêl, mae o'n neud digon. Sbia arno fo, yn golygu bod Nash ddim yn cael, y cyfle'n hawdd i gael ei droed ar y bêl. Nath McManus yn dda iawn, chwarae teg. Just edrych ar y bêl, mae'n dod i fewn i'r postyn pella. Dyna ti'n cael dy annog i wneud, a pan ti'n gymryd ciciorydd, just crymanna, os oes neb yn cyffwrdd ddim yn mynd i fewn i'r postyn pella. Wedyn ti'n gobeithio rewyd hydag o flaen llinell. Llinell y golwr, sy'n neb yn neud yna, mae'n mynd i'r postyn pella Nash methu. Rach chi bas da mewn at, Williams oedd yno. Oedd i'r hyngdda boi ang i fod gyntaf i gyrraedd. Ie, na chydig bach o panics gan Nash yma. Unwaith oedd y bêl dros i ben o chdi weld o mewn, dwi'n mewn trwbl yma.
A dwi jyst yn gofyn y cwestiwn, Malks, pam bod y Seintiau heb ddechrau chwarae? Dwi'n wedi gweld nhw fel yma o blaen. Oes rhyw arrogance os lici di lle maen nhw'n dweud, nhw'n i ennill y gêm yma drwy chwarae, sy'n mae Cei Connah mynd i chwarae. Dyna pa mor da da ni. Dwi'n meddwl bod nhw'n medru chwarae ffordd na i ddeud y gwir. Mae Frank wedi cael ei ddal fyna gan Holden. Ac o blaen Holden mae Williams. Mae Williams nôl at Holden. Ddim lle clir ac yn y diwedd mae yna drosedd fanna gan Edwards. Ac bydd Cei Connah a ni'n hanner ffordd mewn i'r hanner cyntaf yn fwy na bodlon efo'r ffordd mae'r gêm di chwarae hyd yn hyn. Baker, Clark. Clark di gyn dda fanna. Redmond sy'n tu allan, mae Clark yn dal i'r cyffyrddiad. Dan bwysau, gan Edwards. Ac unwaith eto atal hediad ymosodol fel arfer. Fel arfer mae hynny'n golygu cardiau'n felen. Ac mae'n un cardiau'n felen i Cei Connah a 2 i'r Seintiau Newydd. Bryn Malcolm Jones jyst yn gweld hwn y trydydd tro i Noah Edwards tynnu Cwnewn y Seintiau Newydd i lawn. Brian Clark yn cael yr hediad o'i flaen oedd ochr anghywir i'r gol. Yn tynnu fel lawr, oedd o'n gwybod y cardiau melyn yn dod. Cyfres o giciau'r hyd. Sbiwch ar hynny. Cei Connah di ildio 7 y Seintiau Newydd 3, mae'r Seintiau Newydd di cael 2 gardiau'n felen. Marriott a Smith yn paratoi. A Marriott fydd yn i gosod i chwilio am Williams allan at Smith. Amser i ystyried i opsiynau. Holden. Redmond. Ar wahanol y cae. Nash, tynnu honna'n glir. Nash at Franklin. A Franklin yn dda iawn i reoli honna nawr te. Kenny Marriott yn gwybod bod ar ei waro. Marriott yn ôl. Fer y dar hwng y ddau. Mae eisiau rhaid i lawr o'r asgell nawr. Mae Smith yn galw amdani fos ni derbyn ni. Ac ar ôl i canmol nhw, mae honna'n bas wael. Meddiant yn ôl i Cei Connah. Nash. Disney gapten. Oedd hi'n ddi-sgôr hyd at 2 funud o ddiwedd y gêm. Yn y gêm ddiwethaf rhwng y 2 dîm a wythnos yn unig yn ôl. 2 gol llwyr i'r Seintiau. A mae'n gystadleuol gyfartal Smith. Smith i lwybr Young. Efo Young mae Nash. Mae Young di gyd yn dda fan gan Holden. Holden. Williams. Williams di thannu bod hwnna'n taro yn ebyn pen ôl Edwards. Redmond. Franklin. Mae'n mynd o wyrdd i goch nawr te. Mae rhaid i Davies gyrraedd honna. Mae'n gwneud hynny. A mae'n chi'n meddwl. Mae yna rhythm i'r gêm ma'n does. Falle bod y pasio ar Brydian Wallus. Mae'r meddiant yn mynd o un tîm i'r llall. Ond mae'r gêm yn aros yn fyw. Holden. Williams yn mynd o'i blaen o cynnig hun pas bach at o Redmond. Redmond at Smith. Nash. Franklin. Davies. Nath eto Marriott sydd dan bwysau. Davies. Da gan Davies i Smith nawr te. Mae Williams fyny, mae Young fyny a mae McManus i fyny. Smith a'r meddiant cadw i hun nawr troi'n dod at McManus. McManus, mae hwnna'n bas hyfryd. Mae'n y gam sefyll. Mae'n y gam sefyll a bydd y neb yn fwy diolchgar na fo. Gwni weld pa mae'n agos oedd hon. Ti'n gwybod be, dwi'n siŵr os mae Cai Edwards oedd mae'n gwybod be o tu ôl iddo fo de. Oedd yr hediad yn dda, oedd y pas yn wych. Oedd yr hediad wedi cael ei amseru, gwni weld dwi'n. Da ni'n gweld Baker yma. Ti'n gwybod be? Penderfyniad anghywir. Yna ddau o'n nhw. Disney mor ddifn. Ond fe Baker mor falch o weld y hyn yna fyny oherwydd os ddim. What a miss.
Ie, nath o fethu beth bynnag, ond dal i fod, oedd o ddim cam sefyll. Ond ti'n edrych ar y symudiad yn dilyn i fyny, lawr ochr chwith, mae Leo Smith yn ei chanol i, just yn cadw'r bêl ar rhedeg efo'i. Ie, a hynny yn dod ar ddiwedd yr hyn, da chi wedi bod yn syni sydd wedi bod yn absennol, sef y Seintiau'n dechrau chwarae. A maen nhw'n y 4-5 munud diwethaf, dydy wedi bod yn chwarae yn y canol na fatha'r Seintiau. Symudiad gorau'r gêm iddyn nhw. A mae'n un arall i Clark fydd ar ei holi fan hyn. Nawr te. Alla Perth ddim wedi bod yn nes ar lawio tu allan y cwrt. Mae McManus tu allan, pen draw y cae yn gandryll. Oedd Clark yn agosach, mae o'n fwy gwyllt fydd. Nick, pen ar y bloc. Don am yn agos, mae hwnna'n lawio. Dwi'n eitha siŵr o hynna. Just y matab o chwaraewyr ti eisiau edrych ar. Nawr term y bas fan yna Davies, Mariat ar draws yn arbennig o dda. Mae'r bêl yn bownsio ddi ar y cae yma mewn ffordd ryfedd. Dim ond pa ffordd, Seintiau'n ymosod neu Cei Connah, mae'r bêl jyst yn symud mor gyflym. Gwyn i weld dwi'n ffyrdd. Allan o fo, mae draed allan. O, ti'n gwybod be? O'n i'n anghywir. Chwarae teg, mae wedi cael hwnna'n iawn. Eich oedd i draed o twtch allan, ond ti'n gweld o, mae'n just yn dal yn ôl, mae mor agos. Gwych gan y llifanwr. Ie. A'r Liman Wraig, chwarae teg iddi. Hi di Kerry Louise Williams. Ddim yn serenu efo'r penderfyniad cam sefyll, ond oedd hi'n berffaith gywir fanna i fod yn deg a hi. Ac yn y cyfamser mae'r bêl pen arall y cae, a do'n ni'n agosau at hanner awr ac yn aros am gol gyntaf'r gêm. Davies yn penio'n glir. A mae'r tîm sydd wedi sgorio 117 o goliau yn yr Uwch Gynghrair tymor yma yn dal i chwilio am ei gol gyntaf yn y gêm yma. Y Seintiau Newydd wrth gwrs na te. Davies wedi gyda dda fan a Redmond oedd yna i'w ffenio'n glir. Young. Kenny efo Davies. Edwards. Mae dipyn o'r goliau yn erbyn y Cei Connah cofio. 2 gol ar 15 dwi'n meddwl, a hynny o bosib cyn y penwthnos diwetha. 4 ar 15 o goliau wedi dod yn erbyn Cei Connah. Ond mae'n edrych yn bur wahanol ar hyn o bryd, a hanner awr na mi'n chydig eiliadau ar gêm di chwarae. Davies, Kenny, Franklin efo fo, cyffyrddiad da gan Kenny, tu allan mae Pŵl. Kenny di symud mewn, gobeithio bydd na friwsion iddo fo. Chwilio am Kenny! Ac mae'n cael ei rhoi mewn i'r clwyd! A chwarae teg, mae'r gol di cael ei sgorio gan Franklin. A mae Cei Connah ar y blaen. A feiddiach chi falle, feiddiach chi awgrymu bod nhw'n heiddi fod ar y blaen. A Franklin yn sgorio am y trydydd tro yn y gystadleuaeth yma. Y bachgen ddoth o Aberystwyth, y bachgen sy'n cael ei gydnabod fel arian byw o chwaraewr, yn creu o bosib cychwyn be fydde'n stori fawr. Sticer bel yn y cwrt Cosby, gorfodi nhw i amddiffyn, a dyna mae Cei Connah'n neud unwaith eto. Mae'n gwneud mor dda i gyrraedd cyn Mariat. Diolch yn amddiffynwr canol fel arfer na chdi. Ella bod o'n di arfer efo'r fath yma o symudiad. Franklin ar yr eiliad ola, symudiad clyfar o flaen yr amddiffynwr. Do ddim y croesiad gorau yn y byd, ond sticiau mewn ardal. Dyna mae Pŵl yn neud efo'r droed chwith yma. A wedyn, just y cyffyrddiad bach lleia, ond cyffyrddiad hollol bwysig. Maen nhw'n heiddi. Maen nhw'n heiddi, ond edrych ar bloc mae Jack Kenny wneud ar Mariat ar y postig gyntaf. Mae'n stopio Mariat penio i ffwr. A wedyn mae'n dod dros i benno, a mae Franklin wneud y gweddill. Ond y bloc gan Kenny, mae o'n glefar, mae o ddim yn stopio Mariat. Ddod i safle lle wedi ddod benio i ffwr. Sut mae'r Seintiau yn mynd i ymateb? Holden, mewn i'r cwrt colli, chwilio am McManus, Young, Clark, mae o'n gallu tanio nhw. Baker, Young di symud mewn galw amdani hi. Ac lle byddech chi yn niwtral yn gwylio'r gêm yma, byddech chi wedi gobeithio mae i Cei Connah fydde'r gol gyntaf wedi mynd, ond cofiwch chi y rownd gyn derfynol. Oedd Met Caerdydd 2-0 ar y blaen. Ac yn y diwedd, fe gason nhw grasfa. Ond cychwyn dramatig. Cei, ti'n gwybod fi? I'r rownd derfynol.
Bêl at Clark. Clark. McManus yn aros amdani hi, a mae'n wych gan Clark. Di hwn ddim yn brofiad cyfarwydd i Craig Harrison, oen. Ddim o gwbl. Da ni'n sbio ar y rheolwyr gorau yn yr Uwch Gynghrair, Jürgen Klopp, Pep Guardiola. Mae hwn o beth tebyg. Dyn nhw'n licio colli, a maen nhw'n pwdu pan maen nhw'n ar ei holi. Ond, pan ti'n reolwr un o'r clybiau mwyaf yn y Gynghrair, mwy o llwyddiannus yn sicr, mae'n rhaid i ffeindio ffordd, os yw rhywbeth angen newid yn dactegol. Oherwydd ar hyn o bryd, dyn nhw ddim wedi bod y tîm da ni wedi wylio drwy gydol y tymor. Redmond. Bêl at Disney nawr, mae Williams mewn at Disney ardderchog fan'na, ardderchog. Achos mae Williams yn chwaraewr cry. O gen ti'r tri am ddiffynwr canol, tri o'n nhw'n o lawr yma, Nash, Kai Edwards a Disney. Mae'n profi, hei, mae hein yn rhoi popeth i fewn i'r gêm yma. Da ni jyst yn gweld yn fama. Edwards a Nash, fewn i gilydd, lawr â nhw. Disney wedyn yn gwneud gwaith, ysgubol, campus fel da ni'n arfer i weld gan y capten yn fan'na. Mae'r tri di chwarae'n dda iawn hyd yn hyn. Dydd Sul nesaf, da ni'n ôl yma. Rownd Derfynol Beaut Energy. Rownd Derfynol y merched Wrecsam yn erbyn Caerdydd yn darllediad ni yn fyw ar Esbydrec yn cychwyn am 5 o'r gloch. Fel wythnos yma. Nawr te mae Young yn chwilio am Williams. Ond mae Firth, mae o'n golwr da. Mae o fatha rhyw sgubwr oedd, a meddwl bod gyda fwy amser nag oedd ganddo fa fanna. Mae Williams di canfod Baker. A mae Baker yn awyddus i gadw'r momentum yn mynd. Nôl at Williams. Williams at Leo Smith. Young yn symud o'i flaen o. Smith. McManus, cyffyrddiad gwael, a mae y Seintiau'n lwcus i gael cyfle arall i'r hoeddi mewn. McManus. Noah Edwards sy'n efo fo. Cyd gornel fydd honna. Ie, da, gen Noah Edwards yma. Mae Declan McManus, chwarae fel yr ymysodwr, yn dio. Mae o'n crwydro. Mae'n hapus i grwydro. Diolch yn gorau aros ar yr amddiffynwr ola drwy'r amser. Weithio, eitha fewn i safleoedd lle mae'r boes ganol cae, fel Noah Edwards. Be sy'n bwysig wedyn ydy bod chwaraewyr Cei Connah yn siarad. Oi, Noah, dy job di bigo fo fyny rwan, a nath o fyna. Da chi'n teimlo fod y 10 munud nesaf yma yn anferth. Hyd at yr egwyl nawr, all Cei Connah gadw at Tîm Mantes. Young yn mynd amdani, Franklin y sgoriwr yn ei chlirio hi. Wel, nathon ni weld dipyn bach o hynna yn y rownd cyn derfynol do, yn erbyn y Met. Gydden nhw 2 gol i fyny ar ôl 40 o munud da. Redmond, Clark. Clark, heibio i Williams, Clark yn dal i fynd. Rhywsyd mae'n dal i fynd, i pwy mae honna mynd i fod yn y diwedd o'r 6 Cris Coch yn ddigon, a bron iawn bod angen bob un ohonyn nhw. Redmond. 10 munud tan yr egwyl. Redmond yn chwilio. Baker! Am bêl mewn gan Redmond. Ac oedd Baker wedi gweld i'n dod. Wel, oedd y bas i mewn yn o didog. A mae Ash Baker di sgoriau ail gol yn y gystadleuaeth. A nath Mantes Cei Connah ddim para'n hir. Cei Connah 1, y Seintiau Newydd 1. Ia, Firth ddim yn hapus am rhywbeth, dwi'n cweit yn siŵr pam. Yr unig beth newidiodd yn y symudiad yma, Cei Connah i gyd yn amddiffyn, bob un chwaraewr, yn golygu bod gan Redmond chydig bach gormod o amser i bigo Baker allan yn y cwrt cosbi. Lle cyn y pwynt yna, mi o'na ymysodwr yna i stopio Redmond, a ti'n gweld am groesiad. Reit i'r ardal, berffaith, gol geidwad, na, ddim yn gallu dod allan i'w stopio. Amddiffynwyr ddim yn gallu cael ei hunan mewn i safle i stopio. Baker yn amser i reded yn berffaith am gol. Ia, gret y gol. Oedd yma gan neud llawer na gweud. Jyst canolbwyntio'r cyffyrddiad, defnyddio'r pwer oddi wrth y croesiad. Wel, o'n i'n sôn am y 10 munud pwysig cyn yr egwyl yn holi a alle Cei Connah ddara. Mae'n bêl at Kenny, mae'n y gyfle fan hyn, mae'n gyffyrddiad o'n drwm, a mae wedi methu cyfle ardderchog. Ac mi fydda hwnna wedi bod yn gyfle ac amser perffaith i daro nôl. Mi ddyle fod i'n edrych well. A mae rowndiau terfynol yn cael ei curo a'i colli ar eiliadau fel yma.
Bydd hwn yn eiliad, fydd y dyn yma yn ei ddifaru ar ôl y gêm. Mae wedi gwneud bob dim yn gywir. Mae o'n rhy gry. Pwy yn erbyn Danny Davies ydi o, ti'n gweld, mae'n cyrraedd y bel gyntaf. Tu ôl i Marriott. Yndi, mae'n cymryd rhyw 3 cyffyrddiad, mae'n bonsio. Diolch cweit o dan reolaeth, ond ddylia fo'n neud yn well. Ie, sy'n un cyntaf, y cyffyrddiad gyntaf na, dan reolaeth gwell gyda fo, sy'n bod well ongl hefyd. Nath o'n codi ben i mi waith i weld sydd Conor Roberts, dyna y broblem. Mae hon yn rownd derfynol dda. Ac ar dystiolaeth y 37 munud cyntaf. Dyn Dewr fydd yn daro gan pwy sy'n mynd i fynd â hi. Roberts. Williams. Franklin. Williams eto nôl at Franklin. O'i flaen yma Noah Edwards. Davies. Davies. Marriott ni ffenio'n glir. Holden. Dyna fynd i anwybyddu'r bas at Young. Redmond. Young. Ie. Yna gamgymeriadau yn cael ei gwneud gan y Seintiau. Mae yna gyffyrddiadau trwm ganddyn nhw. Da ni ddim yn arfer deud hynny amdanyn nhw. Nash at Disney. Nath Malcs bwynt da ar ôl rhyw 20 munud. Cei Connah yn rhoi popeth i fewn i'r gêm. Fel y disgwyl, ond dwi'n meddwl bod yr hanner cyntaf ma'n cymryd mwy allan o'i coesa nhw na coesa y Seintiau Newydd, sydd heb fod ar ei gorau. Dyna dwi'n meddwl arweiniodd at y ffaith o bob un yn nhw mor ddifn ar gyfer y gol yma. Franklin, unwaith eto Davies o fyno. Franklin. Noah Edwards. Noah Edwards at Disney. Disney. Edwards. Davies. No. Davies the target at Davies mae'n mynd. Disney. Nash at Edwards. Edwards at Harrington. Harrington. Unwaith eto, croesiad mewn i dad Davies yn cael ei ben iddi hi. Franklin yn mynd amdani hi. Nawr ti'n disgyn i Williams! A mae Cei Connah nôl ar y blaen. Pas Gampws mewn o'r cychwyn y cyfan. Ac unwaith eto maen nhw'n dathlu. A maen nhw funud nes a dallu mynd fewn ar yr egwyl ar y blaen. Cei Connah 2, y Seintiau Newydd 1. Di Paolo di canio ddim yn ni boes bach. Hwn fatha siswn yn yr awyr. A ti jyst yn gweld, unwaith eto, yn arwen o groesiad. Croesiad, ora yn y byd? Na. Cadw Bale yn fyw yn y cwrt cosbi. Dyna mae Jordan Davies yn ei Bale yn bwnsio wedyn bang. Mae'r dechneg yna. Di on yn hawdd, di. Sbio arno fo. Y 2 goes yn yr awyr. A'r ffaith oedd yn gallu rheoli y foli yna. Da. Croesiad gan Harrington, Jordan Davies. Diolch eiliad yn stopio yna, di. A wedyn, Malcolm Allen, brenin o folis. Over to you, sir. Hey, come on. Mae hwn yn special. Just y ffordd mae 2 goes o'r unig ffordd mae'n wedi cael ei ben dros ti, iawn. Cos mae'r pêl ar ei fyny. Felly, mae'n anoddach byth. Ia, mae'n dod lawr yn diwadd un. Ond mae rhai fo gymryd ar yr uchelder yna. Mae hwnna y gol y tymor i fi efo'r techneg yna. Gol sy'n gweddi rownd derfynol. Gol sy'n gweddi'r llwyfan yma Prynhawn Manghas Newydd. A gol sy'n rhoi Cei Connah nôl ar y blaen. Wel, Williams gychwynodd i Gymru ec ym mis Mawrth, cael tymor da. Baker, William McManus, allan hi gan Edwards. A fe sonio ni mor bwysig oedd y 10 munud at yr egwyl i Cei Connah. Wel, 5 ydi rwan. Wel, oedd dathliadau y gŵr yma yn tamlinellu gymaint oedd y gol na'n olygu iddo fo, a di hwn ddim yn edrych yn ddyn hapus. Dydy o byth yn hapus pan mae pethau mynd yn erbyn i dîm, a diolch yn brofiad, mae di arfer efo chwaith. Bale.
Holden, Marriott. Marriott at Redmond. Wel, mae rwy'n wedi anghofio gol na greodd Redmond erbyn hyn. Williams, Franklin. Mae o wedi bod yn brysur o Williams ni wthio fan i gefn. Ac arwydd bach o'r wystredigaeth o bosib yn y fan hwnna. Ie, Jordan Williams ddim wedi cael yr gêm ora, diolch wedi bod yn ni o gwbl. Ddim wedi gweld llawer o'r bêl a ti'n gweld o fanna. Ie, wystredigaeth llwyr, a mae o'n gwthio yr ymosodwr Franklin. Ac o bosib, ydych chi'n deud, mae Young, mae McManus, mae Williams i gyd i bod yn eitha'n effeithiol. Fewn ag allan, ond dydy'r dynion sydd tu ôl nhw heb ffeindio nhw digon. Dwi wedi sôn cwpl o weithiau, dwi'n rhyfeddu ar ffaith Seintiau'n chwarae, wel, ddim i gêm nhw, ond eich bod hynna lawr i dactega Cei Connah, dyn nhw'n, wel, sa'n un o chwaraewyr Seintiau Newydd efo unrhyw fath o le i ddechrau unrhyw rhythm. Williams ysgoriwr y gol ddiwetha. So mae'n disgyn i Noah Edwards, y gyfle fan hyn, yma Franklin di'r honni dros y bar. Ac pan mae'r ffiniau mor dennau yma nhw yma, mi fydd o'n gwybod i fod wedi methu cyfle alle fod mor bwysig. Ie, teimlad fi gennyn nhw ydy, os mae'n aros yn 2-1, mae'r Seintiau mynd i ddod yn ôl. Ond eto mae'n groesiad, pwy sy'n cyrraedd y bêl gyntaf? Chris Coch, Ben Nash ydi o. Wedyn pwy sy'n ymateb, cyrraedd yr ail bêl? Noah Edwards. A wedyn, ti'n gwybod be'r amddiffynwr sydd jyst yn taflu hyn o flaen Franklin. Efalla sydd jyst yn gwneud yn siŵr nad ydy'r ergyd yn un hawdd, yn un cyffyrddus. O, mae o'n gyfle. Bagliad gan Williams. Ar Young. Wel, sa'r gêm yma yn gallu mynd y naill ffordd neu'r llall yn bydde. Y ddau gyd wedi cael eu cyfnodau, ond Cei Connah, dwi'n credu bod hi'n deg deud yn heiddi bod ar y blaen. Nash. William Franklin. O, mae hwnna'n mynd i wyneb Davies, ond fydd o'n gallu manteisio, mae gynno fo'r ddawn i wneud. Gwaith arddercho gynno fo'n y diwedd o 4 normod, a mae'n gic yn cael ei hildio. Maen nhw'n gandryll, ond fe nath Davies mor dda fanna. Dwi'n meddwl bod nhw'n gandryll, oherwydd ella bod y rebound cyntaf yn erbyn llaw Jordan Davies. A wedyn, sbio da ma'n ei, mae'n drio i gwmpas o pedwerydd ar y ffordd. Trosedd, ie, mae'n gic rydd, ond dwi'n meddwl, yna mae Danny Davies yn meddwl bod wedi cael y bêl. Ond gwaith da, ymosodol. Wel, mae Davies wedi cael carden felen, wrth gwrs. Nid bod na awgrym yn gallu fod i cael un fanna, ond fe rai fod roedion ofalus. A mae Connor Roberts ond i ildio deunaw o goli yn yr Uwch Gynghrair yn paratoi i gymryd i wynebu cic i'w chymryd gan hwn. A da ni newydd cyn y gêm i rai ohonoch chi oedd efo ni wylio i gol o Didog o yn erbyn Bai Colwyn yn ddiwedd ar ei hoff gol o'r tymor. Ac o ardal fel hyn o fi hefyd yn ei gêm ola dros Cei Connah ar ei ffordd i chwarae yn yr Alban tymor nesa. Davies syth mewn i'r mir. Nad mae'n disgyn i Kenny. O, unwaith eto. Oedd o'n gwybod be'n neud efo'i draed o ain agwydd. Ond mae'r Seintiau Newydd, maen nhw'n amddiffyn y cicio yma. Maen nhw'n gadael i dynion. Maen nhw'n rhithro allan yn meddwl bod nhw'n mynd i fod yn cam sefyll. Ond mae yna un dyn wastad, diolch wedi cael y neges. Felly dos o ddim cam sefyll. 3 munud o amser sy'n cael ei ychwanegu. Young ar ferchog eto. Mae Nash ag Edwards di chwarae yn Gampus. Marriott. McManus. Disney. A di McManus, Young, Williams, dyn nhw wedi cael modfedd o le. Davies. I Cei Connah gael unrhyw lwyddiant heddiw, oedd rhaid iddyn nhw chwarae fel yma. Mewn sesiwn ymarfer, weithiau ti'n gwneud rhyw ymarferion, dyn yn ebyn dyn, sticio fod y ddyn drwy'r amser, a maen nhw wastad yn ymarferion annifyr. Erwydd ti'n gwybod y dyn sydd wrth dy ochr di, dyna lle fydd am y 90 munud os lici di, a mae Cei Connah'n gwneud hynna'n berffaith. Maen nhw'n chwarae gêm annifyr, a di'r Seintiau heb addasu hynna eto. Ie. A mae Gibson am weld yr ymdrech yn para at yr eiliadau ola.
Williams. That's it, ie. Ydy o'n wedi cael cadw fel yn amffigio fanna. Mae o wedi, dydy. Oedden ni sôn am ei rwystredig eto, a fydd o'n fwy rwystredig beth rwan. Dwi'n edrych ymlaen i weld y Dave yma. Gwach o'n rwan. So dy Rownd Derfynol, pan gathen nhw gyd Corsmotsin i gael ei hynna nôl yn y gêm. Hwn oedd o, dwi'n meddwl, nath o'n neud rhywbeth tebyg. A bron bod o'n disgwyl y cyffyrddiad i ddod, a dos o ddim. Cai Edwards yn dim ond mynd i fewn a fe'i droed i fyny. Dwi'n mynd i gyffwrdd o. Lawr o fo, penderfyniad cywir. Chwarae teg i Brynhawn Jones. Y dyfarnwr, gath o honna yn gwbl gywir. A ni'n yn y funud ola o'r 3 munud ychwanegol. Gêm gystadleol fel y byddwn ni dymuno i gweld. Nid gêm un ochrog fel da ni fel arfer yn ei gweld efo'r Seintiau Newydd. Williams. Heibio tackle Holden. Franklin. A dy'r Seintiau ddim yn gyfforddus ar hyn o bryd. Dyn nhw'n yn hapus. Maen nhw'n wyll yn ei tackles. Allai weld newid pan yr amser, sti. O bosib brobl i ddod ymlaen yn lle McManus ella. A wedyn Brad Young i fynd fel yr ymosodwr. A allai weld y newid yna'n digwydd yn gynnar. A mi oedd na. Air bach o gerydd i Holden fan. A fe nath o droseddu. Fe nath y dyfarnwr Brynhawn Jones a da ni bethau fynd. A dyna ni ddiwedd hanner cyntaf cystadleol tu hwnt. Franklin yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Yna Baker efo gol Gampws o dyna'r Seintiau'n gyfartal. Cyn i Josh Williams ddoi Cei Connah nôl ar y blaen. Os a sioc yn mynd i fod, da ni hanner ffordd drwy'r stori. Dewch nôl i drafod y cyfan efo ni. Pan o'n i nôl ar ôl yr egwyl.
Rownd Derfynol Cwpan Cymru wedi cyrraedd Casnewydd a Rodney Parade am y tro cyntaf. Y Seintiau Newydd sy'n rheoli eto tymor yma yng Nghymru, ond dim pnawn yma ar y llwyfan mawr. Y llwyfan yma, Cei Connah mynd ar y blaen. Franklin yn taro. Nôl dath y Seintiau sy'n mynd am y trebl beicr a'r peniad, ond yn sydyn, Cei Connah yn ymateb. Am gol, am eiliad, Josh Williams, gos Josh, ond yn dipyn o ergyd, byddwn ni'n dipyn o gêm. Hefyd, dyna'r newyddion da ar yr egwyl. Mae'n 2 gol i 1 i Cei Connah. Ni wedi trafod gymaint sut cyn neud e, sut cyn herio'r Seintiau Newydd. Emlyn, maen nhw wedi neud e. Heiddi bod ar y blaen hefyd ar yr egwyl na. Heiddiannol iawn. Mae Cei Connah wedi efo plan, dyn erbyn dyn, a fi'n credu war a teg. Mae'r goliau yn edrych yn gret, ond fel amddiffynwr, mae Nash, Caerdydd a Disney yn delio fy McManus, Young a Williams yn dda iawn. Bob tro mae Roberts mynd yn hir atyn nhw, mae'r tri yna'n gorfforol gryf, edrych ar ôl bêl, a mae wedyn 2 galon can edrych ar ôl bêl wedyn. Digon da ni drafod, digon y goliau da ni drafod. Harry Franklin gath y gynta, ond mae'n dechrau yn bell yn ôl. Ydy mae yn, a ti'n edrych ar y chwarae gan Cei Connah fan hyn. Unwaith mae'n ei tu allan, edrych ar safle Jack Kenny. Be mae o'n neud yn y cwrs cosbi? Mae o wedyn cael bloc o fanna, mae'r croesod i mewn, a mae Franklin yn neud y gweddill. Edrych ar y bloc mae fel amddiffynwr o fanna rwan. Mae Kenny'n neud, gwych. Ti wedi sôn am y beth yn barod, Emlyn? Fel amddiffynwr, bydde ti ddim yn hapus? Na, fe ddim yn hapus, ond mae Kenny digon clyfar. Oedd e'n gwybod, nath e trial gael rhediad bach yn gynnar, nath y bêl ddim dod i fewn, a wedyn oedd e yn yr ongl anghywir, ond wedyn yn yr ongl cywir i stopio Daniel Davies, mynd at y bêl, ond croesiad gwych gan Pŵl. Ia, cymryd i mynd gan Franklin chwaith efo. Just y un o hynna, ti'n just sweepio. Ti'n just... Da rhaid chi bach o bwer y cywirdeb ar ni. Mae'n anodd oherwydd hanner foli, felly mae'n gorfod just sweepio i fewn. Ie, mae'n eiliad bwysig, yn eiliad braf, ond wedi bod yn chwarae'n dda, wedi bod yn creu cyfleoedd, heiddi cael y gol. Beth sy'n ei gyda'r ni, mae Seintiau'n taro nôl, fel mae'n dueddol yn neud, beth am hwnna, Emlyn? Wel, bob tro mae Seintiau wedi cael y bêl i Redmond, mae'n achosi broblemau. A croesiad yn rithro dda, a wedyn Ash Bacon yn penio fewn, a wedyn 2 cefnwr, un y cefnwr chwith, un cefnwr de. Fel yn ni'n gweld, fel Lerpwl yn dros y blynydde, efo Robertson a Trent, a felly mae hynny'n debyg iawn. Pennaid gret gan Baker, ond fan yna, felly gofyn eto am ramddiffynwyr. Marks am y gol. Mae Samon o croesiad yn deud bob dim. Mae'n hyfryd. Mae'n jyst yn gwadd i unrhyw flaenwr. Mae amddiffynwyr i ddod i mewn a penio hwnna. Jyst neud cysylltiad, mae'r pwer ar y croesiad, a mae'n gol. Ar y pwynt yna, chi'n meddwl, na fe, mae'n rhi chwarae'n dda, mae'r Seintiau nôl ynddi. Mae Seintiau mynd i ennill. Ond, cyn iddyn nhw gweld y gol, Jack Kenny'n cael cyfle eiraidd, ond wedyn, maen nhw'n sgorio. So ni'n fwynhau hon, fi'n credu. Na Seintiau Newydd yn fwynhau, Emlyn, ond am gol. Am gol, ie. Chwarae dda iawn gan Harrington, fel yn sôn. At y posting bellach gan, a wedyn Jordan Davies, ennill y bêl, yn gorfod gryf, ond am gol gan Josh Williams fyna. Chwarae teg. Mae'n X-Factor, dydi. Mae'n heiddi i roi unrhyw gêm, ond ar yr amser yda ni, wrth gwrs. Ond edrych as yma 2 droed. Y 2 droed illa, oedd wrth y llawr, ac oedd just y bicycle na, efo rheolaeth pen drosti, a cadw llygad arni, a cael y pwer arni, a cyfeiriad arni, gwych, go iawn rhan. Mae hwnna'n anodd i wneud, a nath o'n neud o edrych mor haw. Pam mae'n anodd? Beth sy'n mor anodd? Fi'n gwybod bod hi'n anodd, fi ddim yn dydynnu. Ond beth sy'n neud hwnna mor anodd? A bod y bêl, mae unrhyw foli yn anodd, anyway, ond y ffordd mae'r bêl mor ychal ganddo fo. So o'n disgwyl i ddod i lawr hanner chwinciad eiliad arall, sa'r pwysau anna fo gan amddiffynwr. Mae o'n gorfod cymryd sy'n gynnar yn yr awyr. Felly mae'r 2 droed yn gorfod bod i fod cael ei ben drosti yn yr awyr i ni cael y bicycle kick i hwnna fynd i'r corner bell yna. Gwych o gol, go iawn. Mae'n gol hyfryd. A hefyd, ar ôl ni hefyd, Emlyn, gyda nhw gyfle arall. Can i weld un nawr, Franklin eto. So gallu bod yn berffaith i Cei Connah yn yr hanner cyntaf. Eto, croesiad, achosi llwyth o broblemau. A Franklin bron yn sgorio dros y traws, ond eto maen nhw'n creu cyfleoedd. A just na achosi broblemau fel mae Annie Morrison yn gweud, no balls in the box. A dyna beth mae Cei Connah yn neud, a mae Seintiau methu amddiffyn yna. Dwi'n meddwl mae Franklin a Williams yn bod yn wych yn y ganol cae. Y ffordd mae Franklin just yn dipio nôl i fewn na a dwy'n y bêl. Gyda Seintiau Newydd, Leo Smith ddim yn cael y bêl mor hawdd a cyffyrddus am ei eisiau. A mae'n dwy ni. So mae'n wych. A mae Williams wedyn yn canol be mae'r cynllun a'r plan i'r gêm yn neud yn ganol cae. Ie, beth yw'r cynllun ar gyfer yr ail hanner felly? Amlwg, peidio eildio, mae'n wedi codi'r cwpan. Dwi ddim mor hawdd o hynny, Emlyn? Na, dwi ddim mor hawdd o hynny, dwi'n siŵr ni'n sôn fyna gyda ynglyn â y Seintiau. Mae'n siŵr o newid siap. Mae'n siŵr o fod mewn i'r Diamond efo Young a McManus lan top, a wedyn Jordan Williams fetach chwarae yn y 10. A felly bydd hynny'n achosi problemau gwahanol.
fi'n siŵr bydd Gibbs wedi meddwl am hynny, fi'n siŵr bydd rhyw siap, bydd rhywbeth newid eto, ond hanner all edrych mlaen nhw. Ie, ni yn edrych mlaen. Mae dyn ni gêm a hanner ar yr egwyl fan hyn. Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Seintiau Newydd, rydyn wedi colli yng Nghymru. Tymor yma eto, maen nhw'n colli ar hyn o bryd. Dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. Croeso nhw ato ni i Rodney Parade. A dyna'r sefyllfa ar yr egwyl. Cei Connah ar y blaen yn efo'r Seintiau Newydd. Bydde hynny'n sioc enfawr. Credwch i fi yng nghyd-destun y tymor yma. Emlyn Lewis sy'n cadw cwmni i fi. Capten Cymru Cy, un o Sir Met Caerdydd dros y blynyddoedd diwetha. Ond mae rhaid i sôn Emlyn cyn yr ail hanner. Wedi gadael Met erbyn hyn. Cyfnod wedi dod i ben. A'r cyfnod bach anodd ar y diwedd hefyd yn gorfod gadael y clwb? Wrth gwrs, cyfnod bach anodd, ond 10 blynedd da iawn. Nes i mwynhau'r amser yna. Edrych mlaen i'r sialens nesaf nawr. Bydd ffrindiau mawr. A dal yn cadw'n contact, dal yn y prifysgol. So mae hynna'n iawn, ond amser anodd, ond ymlaen i'r sialens nesaf. Ie, mae pethau yn gorffen yn PêL-DROED, mae pawb yn symud ymlaen am lwyn i cael holi. Byddwn ni'n gweld ti'n y Gynghrair tymor nesaf? Gwestiwn da, Del, fydd ddim yn gwybod. Gen i weld. Time will tell, fydd yn gweud. Gen i weld, gwyliwch y gofod fan hyn. Ie, fel fi'n gweud, pethau wedi gorffen, ti'n gorfod gadael y clwb. Mae nhw'n y gemael gyfle, bydd hi'n anodd gwylio hynny, mae'n siŵr. Ond pan byd ti
yn hen ddyn, oedran fi falle yn edrych yn ôl, chi wedi cael taith anhygol fel clwb yn Met. Do, taith i'r wythro dda. Wedi dod fel Welsh League 1 Cymru South o mae nawr. Wedi dod fyny, wedi lan i Ewrop. Oedd hynny'n profiadau ar wythro dda, na byth anghofio. Ond y pobl a'r ffrindiau na'i cofio fwy, ond wedi dal mewn cysylltiad. Wedi cael coffi efo cwbl o fois wrthos diwetha. So na, mae'n profiadau a hwylus iawn, ond ymlaen i'r nesaf, fi'n credu. Gwych, mae dyn ni chwaraewyr ar y cae fan hyn ar gyfer yr ail hanner. Diolch i Emlyn am y tro, bydd e'n ôl gyda ni ar y diwedd i ymateb i be bynnag sy'n digwydd yn y 3/4 awr nesaf. Ewn ni nôl at Nick Parry. A mae yna newid yn mynd i fod. Ash Baker sy'n gadael y maes. Mae ddwy fraich o allan o'ch llun chi. Fel tasa fo wedi disgwyl, oedd yn gwybod bod o'n gadael y cae. A mae hynny yn rhyfedd, wedi cael chwarter awr i drafod y peth dybiwn ni, ond mae Sislevich yn dod ymlaen yn ei lefo. Wel, dau beth yma yna. Un, mae o'n rhyfedd iawn bod y neges heb cael ei roed yn ystafell newid. Ac wrth reswm, diolch yn hapus, ond rwan, be mae'n anadio, da ni wedi sôn yn barod, am ddiffyn y Seintiau Newydd, dyn nhw ddim wedi arfer am ddiffyn. Mae Sislevich yn dod ymlaen fel cefnwr de. Felly, swn i'n chwarae Cei Connah, swn i'n meddwl, hei, mae yna fwy o gyfleoedd yma mewn ni. Wel, falle bod posibiliad fanna am ffrau fel gafodd Klopp a Mo Salah ddoi cyn i Mo Salah ddod i'r maes. So beth bynnag mae Sislevich ymlaen, a mae un peth yn wir am Sislevich. Mae o'n gallu newid gêm. Mae o'n gallu dylanwadu, ac dyma'r dyn sydd wedi gwneud y penderfyniad. Dybed oedd wedi bod yn meddwl a wedyn deitha fo hi, os ti be, mi nai. Ti'n gwybod be, dwi erioed wedi gweld hynna. Na fi. Yn amlwg, ti wedi gweld chwaraewyr yn cael ei newid a eilyddion dod ymlaen hanner amser. Ond i Baker ddod allan ar y cae, oedd ydy bach o'n embaras i ddweud y gwir. Mae Sislevich yn glond llawn mynd ymlaen, da ni'n gwybod hynna ni. Mae o'n mynd i achosi problema. Ond dwi'n deitha chdi rwan, mae o'n mynd i ardal bylcha mawr tu ôl iddo fo. Ac i gadarnhau, mae y gŵr yma wedi gadael y maes, a mae Sislevich wedi mynd i safle y cefnwr de. Fanna mae'n chwarae yn y 4 cefn ar hyn o bryd. A dyna i baso yn sydyn at Smith, a mae Smith bron iawn ac curoedd ddyn. Davies yn ddwfn iawn am ddiffynol, a hwnna'n basal gyda fo syth at Holden. Mariet. Ac yn y gêm wrthnos diwethaf, wrth gwrs, y gêm hwyr na. Nawr mae Kenny, y rai gyda'n cam sefyll yn dydi, mae'n dal i fynd, a mae'n disgyn bobl bach mewn y benderfyniadau ddim yn cael ei gwneud. Oedd o ddim yn cam sefyll, o hwnna ddim yn gico'r smotyn, a falle bod y ddau benderfyniad yn gywir, ac yn y cyfamser mae Williams mewn, mae Disney'n ei chlirio hi, mae Smith yn casglu, mae McManus efo fo, Leo Smith meddwl am ergydio at yr eilydd Sislevich. Dau destun trafod, ond mae'r Seintiau Newydd a'i meddwl ar rhywbeth gwahanol. Cael gol gyfartal, y bêl mewn at McManus, a mae'r ergyd gan Williams. Young yn mynd amdani, allan gan Noah Edwards. A mae'n bwysig bod y Disney yn clirio honna. Wel, hocia. Yn ddechrau'n al hanner, dwi allan o wynt yn barod. Os do'n o ddim cyffyrddiad pan bod o'n mynd lawr, dyna di'r cwestiwn. Ti'n gweld eto, llinell amddiffynol uchel, a mae cyflymder Danny Davies yn ei gael y nôl i fewn i safle. Cenni'n cael y cyffyrddiad, dos am digon iddo syrthio. Gwni weld dwi'n, os ar ei fraich ar ei law o. Neu llaw ar ei fraich o, rhywbeth fel e. Mae yna gyffyrddiad ar ei ysgwydd, ond does, di'n am y ddigon iddo fynd lawr. Na, pan mae'n mynd lawr. Mae wedi cyrraedd y bel gyntaf. Mae yn y gwrs Cosby, mae o'n flaen Danny Davies. Oedd ddim rhaid o'n neud hynna. Clark, ôl beniad, curo Edwards, McManus, da, at Holden. Williams tu allan iddo fo. Clark, Holden hydrych yn dal a'i rediad yma Williams yn pasio at Sislevich. Mae hwnna'n fler gan Williams. Oedd yn digon yn hi. Cyfle Josh Williams, fwyd o Franklin. Mae wedi gweld yr hediad. Mae Mariet wedi mynd ar draws efo Franklin. Angen cymorth. Ie. Dod i ddim, ac oedd o'n neb yn edrych yn y gwyth. Na thought you just dweud yn syth do, efo Sislevich. Beth sy'n ddigwydd o pan mae o'n ymosod lawr yr ochr yna, lawr y sianel yna, y Franklin ar ei ôl i fanna.
eto, y gair Saesneg arrogance. Mae'r Seintiau Newydd jyst yn amddiffyn 2-2. Felly, Danny Davies a Chris Marriott yn erbyn Kenny a Franklin. Ar hyn o bryd, ymosodwr Cei Connah sy'n cael y gorau o'r brwydr yna. Ie, a pan ydych chi gael gymaint o lwyddiant am ar Seintiau yn ei gael, mae hyfdra yn dod yn ail natur i chi, mae'n siŵr. Harrington a'r meddiant. Clark sy'n ei wylio fo. Harrington. Ar ôl dyniad, a wedyn y casgliad gan Holden. Edwards efo Williams. Harrington wedi clirio honna. Faint o bwysig ydi game management fel nhw'n dweud wan i Cei Connah. Mae gen nhw igon o brofiad, cofio ti'n edrych ar chwaraewyr sydd wedi bod yna blaen, Paul, Disney, Kai Edwards. Ti'n edrych ar ydyn nhw igon da i gael y gêm, neu peidio iwt o mwy. Mae'r gwir amdani, mae rhaid i'r pencampwyr ennill yr ail hanner ma'n does. Williams. Gweld McManus yn mynd ar rediad Disney, capten Cei Connah efo fo. Clark a Williams. Williams ond digonedd o le as all McManus godi ben, mae yn gwneud hynny. Sislevich. Heibio Disney. Heibio da ganddo fo. Gormod ar honna. Redmond sy'n casglu. Holden. Bale yn chwilio am Young, yna mae Leo Smith. Closef gan Smith. Ac mae cysgod Ryan Brobl ar ymyl yr Ystlys yn paratoi i fod yn ail eilydd i'r Seintiau Newydd. Ac dyna chi gryfder carfan ynde. Y testyn trafod yn ystod yr hanner. Oedd na ddewis amlwg o amddiffynwyr ar y fainc. A fanna mae'r broblem. Mae Astles, Josh Daniels yn fanna. A mae Hudson yna. Dim Astles, dim Hudson ar y fainc. Dim Daniels. Bale at Davies. Tu ôl i'r Edmund. Davies yn dda. Franklin yn codi amdani. Oedd o'n digon tal. Cyfle i Williams ddod â hi. Leo Smith gyffyrddodd y Bale i'w lwybr o. Harrington ar ôl Williams, yma Williams yn dal i fynd. Mae Clark efo fo tu allan i Clark, mae Young o'i blaen, yma McManus. McManus, Williams yn tanio. Ac chwarae teg oedd presenoldeb Josh Williams yn ddigon. Nath o mor dda, i ddiadang hit yn y cwrt Cosby o'r ochr arall i'r cae. Josh Williams, just efo'r shoulder badge ar Leo Smith, dyma lodd o. A fodd y dyn, nath o dorri fol i gyrraedd y cwrt amddiffynol, just i stopio Jordan Williams. A difyr gol Clark yn gadael. Mae'r Seintiau wedi dechrau'r ail hanner. Mi oedden nhw efo un yn angori ganol cae, 2 yn uwch. Ail hanner, maen nhw wedi dechrau efo 2 yn angori ac 1 yn y safle'r rhif 10. Felly maen nhw wedi newid i tactegau chydig bach, a dwi'n just yn synhwyro bod yna chydig bach o banic yn gynnar gan Craig Harrison. Wel, mae Ryan Brobl di sgorio 5 gol yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru yn ei yrfa. Mae 2 o'r heine wedi dod yn erbyn Cei Connah. A mae angen 1. A dyma'r dyn. Chwilio am McManus, Disney, tot eto gan Cei Connah. Harrington fyny at Kenny. Da iawn gan Leo Smith, fan'na pwysig. Marriott. Holden sy'n efo yma. Holden yn gadlu'r Bale redeg at Redmond. Marriott. Brobl sydd wedi mynd allan ar yr ochr chwith, lle da ni wedi arfer i weld o. Brad Young ydy'r dyn rwan. Da ni'n weld ar y Bale, yr eiliad yma. Bydd o'n yn y safle'r rhif 10, mi fydd o'n crwydro'n chwilio am y Bale. Trio cael ei hun yn y gêm, mae wedi bod yn ddistaw iawn. Brobl. Ac unwaith eto, amddiffyn campus gan Nash, sydd wedi cael gêm dda iawn. Ac yma Anna'r Pen, Disney, sy'n lawr. Wel, y dorf fwyaf i weld Rownd Derfynol Cwpan Cymru
oedd y 1956 pan oedd y 37,000 a hanner yn gwylio Caerdydd nebyn Abertawe. Dim cweit yn hynny pnawn yma, 1246. A wyddoch chi be? Mae hynny'n 15 yn fwy na llynedd. Felly mae yna feirniadu wedi bod yn does bod y gêm yma. Ond chwarae teg, maen nhw wedi gwneud ymdrech. Mae yna dycynnau wedi bod yn cael ei rhannu yn ogystal â'i gwerthu. Ond dyma ddigwyddodd i Disney gyda llaw. Bod Cwpan efo'r hediad ar draws yma yna. I fraich ond taro Cwpan Disney o bosib, gweld i'r hediad at ag at y postyn agosa. Ella bod jyst Penelin, diolch yn trio. Jyst trio cael un o'i flaen efo'r hediad mae o de, jyst cael ei fan ar llath arno fo. Weithiau ti yn dal yr amddiffynwr. Wel, mae Matty Jones, rheolwr Cymru, dan 11, oedden ni'n cael sgwrs efo fo yn ystod yr egwyl, dan ni gabyd ond wrth gwrs a Noel Mwni, prif weithredwr y Gymdeithas Pêl-DROED, y tri yn mwynhau'r heilwen, a dybia i yn mwynhau yr hyn sy'n gêm gystadleol. Dave Adams yn y cefn, cyfarwyddwr technegol y Gymdeithas. Sut maen nhw wedi cael coffi? Maen nhw'n coffi ni? Maen nhw wedi rhedeg allan? Dyn yn iawn. Ti'n mynd brif weithredwr, dweud o, mor bwysig ti'n meddwl o'i ti. Ti'n noti, Je? Dyna lle mae'r 6 miliwn di mynd ia. Mae gynnu fo soff oren. O, na fo, mae'n VIP. Disney yn mynd i o'r gadael y maes. A mae mantes Cei Connah yn dal ganddyn nhw. Unwaith maen nhw wedi ennill Cwpan Cymru. A mae taith nhw i fod yma, di bod dipyn anos. Mae wedi curo Cynarfon, mae wedi curo y Bala. Yn ogystal â prestatyn ar Flint, mae'r Seintiau Newydd di chwarae Rhuthun, Lle Thomas, Caerfyrddin, Llansawel, ond wedyn Met Caerdydd yn y rownd Derfynol. A mae yna rhyw dawelwch, a pobl yn dechrau meddwl, dybed, alle fo ddigwydd, bod y Seintiau'n colli. Digon amser i bethau newid. Mariet mewn efo Franklin, mae Mariet i aros lawr, mae'r dyfarnwr yn edrych ac yn gadael i'r gêm i'r rhagddi Young yn cael ei giro, unwaith eto gan Nash sydd wedi chwarae, fel o'n i sôn, mor gampus. Davies, gwych gan yma, mae Kenny o'i flaen o, a mae Davies yn dal i fynd am rediad, mae Kenny a Franklin yn y cwrt, mewn at y ddau, ddim yn cyrraedd neb. Mariet gafodd y cyffyrddiad i wneud yn siŵr bod y bygythiad yn dod i ben. Harrington efo Davies y tu ôl iddo fo. Davies eto. Bale mewn at Williams. Sgoriwr. Un o goliau Cei Connah. Cael ei wylio gan Holden. Nôl at Harrington. Davies eto. Braidd yn fyr. Edwards fel mor galed, fo nillodd honna nhw sy'n ennill y brwydre sy'n cyfri. Harrington mewn at Kenny. Kenny cael y cyffyrddiad, allo greu rhywbeth yna, chwaraewyr tu ôl iddo fo. Un di Davies. Davies, meddwl am ergydio. Nôl at Kenny, wedi throi ddyn. Kenny allo gael ei ergyd mewn. Am ddiffyn da yn y diwedd i warchod y Seintiau. Mae yna gymaint o gyffyrddiadau o fewn y cwrt a dim ergyd yn does. Kenny eto, ac unwaith eto Mariet efo fo. A mae Mariet yn cael mor galed yn erbyn Kenny a Franklin. A mae Kenny, mae o'n lon llaw, mae yna feirniadu ar ei gyffyrddiadau fo, ond mae o yn niwsans. Nawr te, mae Young isio Williams fynd, mae Williams yn mynd, mae Edwards yn gwneud digon. Edwards arall. Ti'n gwybod beth ti'n iawn, mae Jack Kenny, mae o wedi bod yn lon llaw. Ia, y cyffyrddiad ol yna, wedi adael o lawr. A ti'n gwybod beth? Mae'n chwaraewr, mae'n edrych di blino. Hyd yn oed os mae'n para 70 munud. Ti'n gwybod pwy sydd yn mynd i ddod ymlaen yn ei lefo? Rhywun sy'n gallu gwneud unio'r un peth, Mike Wild. Harrington. Kenny o'i flaen o tu allan. Mae Franklin. O, pasal. Pasal gan Harrington. Dwi'n dau fynd yn ôl, welon ni daco reit o blaen i fan hyn, iawn. Ac oeddech chi meddwl, pwy sy'n dod allan o'n? Pwy sy'n dod allan? Ac oeddech chi meddwl Cai Edwards yn mynd trwy ddyn. Oedd Jordan Williams ddim yn rhyw hapus iawn efo'r daco, ond yn sicr. 10 pas yn olynol, na ddilyn wedyn i Cei Connah. Pa mae'n effeithio pawb.
Ie, mi oedd Cei Edwards yn y tîm ola I guro'r Seintiau Newydd yn Nghwpan Cymru am y chwarae. I Cei Connah, Bale, mewn at Ian. Unwaith eto, amddiffyn campus. A mae Williams yma, mae'n dipyn o chwaraewr yn dydi. Nôl a ymlaen. Sislevich. Ian mae blaen, McManus o'i blaen o. Mae'n dod I ddim, mae'n dydi bob tro. Noah Edwards ar ferchog. Edwards at Franklin. Yng nghanol y Cei mae Davies. O, mae'n gystadleuol o wain. Mae'n gystadleuol, ond yn fwy ac yn fwy, dwi'n newid sôn yn deud eich bod yna panics mewn chwarae Seintiau Newydd. A da ni'n diarfer gweld hynna. Maen nhw'n dechrau chwarae fatha unigolion. Mae'r Seintiau Newydd, mae'r ffordd maen nhw'n chwarae'r gêm fel tîm. Yn amlwg, ben ysgwyddo waith na neb. Ond heddiw maen nhw'n chwarae fatha unigolion. A maen nhw'n colli y brwydra personol. A maen nhw'n fwy o goli am fa mae Cei Connah, de. Wel, dyna di cryfder nhw, de. Y rhythm, y steil, y chwarae'r patryma yma, neis. Dyn nhw ddim di gael hynna yn gyffyrddus praw yma. Mae tactega, Neil Gibson a'i dîm ar y Cei. Maen nhw'n ei gwyneba nhw, maen nhw'n stopio nhw. Dyn nhw'n licio I. Dyn nhw ddim yn licio I. Jordan Williams yn gadael y maes yn ddyn a'n hapus eto. Daniel Williams, 2 ar 20 oed ymlaen. A mae Craig Harrison yn geid I newidiadau'n gynnar yn dydi un eilydd ser ôl gyda fo. Y bêl gan Franklin at Davies. Y tu allan mae Poole. Poole, nôl at Nash. Noah Edwards, da ni mewn I hanner awr ola Rownd Derfynol yn Nghasnewydd. Rownd Derfynol rhif 130 a ffeg Kenny yn o blaen Mariet, ond nath o ddefnyddio I law. So ddefnyddio I law, dwi'n meddwl, dyna be mae'r dyfanol cynorthwyol di weld. Ie, bendant o'n y fwy o goli yma mae Cei Connah. Ond o ran y Seintiau rwan, dwi'n jyst gweld y taflen mae'r Mariet yn meddwl bod o'n mynd I dderbyn y bêl. A Kenny, diolch ots os alawi yn ei beidio, mae o'n lon llaw, mae o'n I wyneb o. Dos am eiliad llonydd, di Mariet yn cael cyffyrddiad a wedyn pasio'r bêl. Ond mae yna rhyw newid bach rwan. Holden ar y dde yn safle Jordan Williams, eitho fewn i'r Cei. Maen nhw'n mynd I drio creu rhyw overload bach, mwy o ddynion yn ganolig, a wedyn Sislevich fydd fyny ag I lawr fatha tren ar ochr de yma. Pwysau'n cael ei roi ar Daniel Williams ac oedd I baso yn sydyn a fai banic ac oedd I baso ar fler. So ni'n rhoi pres os mae'r sgôr yn aros fel yma a mae Seintiau'n colli fe Craig Harrison yn deud rhywbeth am y Cei. Mae'r Cei yma wedi effeithio llif I chwarae nhw lot mwy na wedi effeithio Cei Connah. Bêl yn cael ei hennill gan Josh Williams mor dda. Mae Kenny'n cael Franklin. Mae Franklin yn cael ei wylio gan Sislevich. Franklin ar draws. Ac yn y diwedd mae'r cyffyrddiad o'r iar. Dan Davies a dydy'r Seintiau ddim yn edrych yn gyfforddus dan bwysau. Ydrych ydi ar Josh Williams sy'n ennill y bêl yma. Mae o'n mwy benderfynol arion I ddechrau fo. Ond hefyd mae'n mynd i'r llawr. Felly mae rhai fo ennill. Mae o'n neud yna. Wedyn maen nhw'n gwrthymosod. Bêl allan yma'n hyn at Franklin. Wan, 1 erbyn 1. Neu cymryd cic cornel. A dyna be mae'n gael. Mae o lawr ar hyn o bryd a mae hynny yn newyddion drwg iawn I Cei Connah ac os mae wedi bod yn un o'i chwaraewyr mwyaf dylanwadol nhw. Gwna, am hogyn bach 19 oed, iawn, ti'n edrych efo'r agweddi sy'n ganddo fo, sy'n mae'n medru gweu gema, ond hefyd, mwy bwysig, neu mor bwysig, ydy ffordd mae'n medru gliwio gema. Lle mae'n medru ennill y bêl, mae'n medru neud y gwaith calad na I ennill y bêl gan o'r Cei. Mae hefyd yn medru sgorio goliau, a mae gan o'r ansawn ar y bêl na I ffeindio'r y bas ola. Just yn cweith yn siŵr os oedd yn dal I hamstring yma yn ei cefn I ben glin. Dwi'n edrych yn gyffyrddus na chdi. Hon, da ni'n gweld y goliau yn eto. Franklin chwarae teg, just y cyffyrddiad bach lleia, a wedyn hon, de. Mae hon yn special. Am gol, os mae'n aros fel yma, gol I ennill unrhyw ffein. Just y balans na, a faint o llonydd oedd o'n yr awyr pan oedd o gymryd yr ergyd ar. Just y balans ar ergyd, llun da I rywun. Ie, mae'r math o chwaraewr, y math o ddoniau, da ni am I weld yn aros ar y Cei yn rownd derfynol ni. Mae'n anodd deud o'i edrychiad o ysgwyd I ben mae o. Mae Callum Bradley yn paratoi ddod mlaen. Y bachgen ddilynodd Neil Gibson o Flint. O Neil Gibson yn deitha fi am Josh Williams gan o'r Cei, de nath o ddeud. Yn ymarfer, mae o yn seren. Mae o mor ddisglair, mor lefel gwahanol.
A nath o dweud, dwi wedi licio lot o chwaraewyr yn y blynyddoedd yn treinio'n dda. Wel, os ydi o'n gadael, da ni'n colli seren. Mae wedi bod yn seren pnawn yma, mae wedi bod yn seren y tymor yma. Fe gafodd o gychwyn gêm Cymru yn erbyn Lloegr. Di'r eilyddio ddim wedi digwydd eto, mae am i gael bob cyfle. Ac yn y cyfamser, mae'n gic gornel. A Cei Connah am geisio cynyddu i Mantes. A cic gol sy'n cael ei rhoi. A byddwch chi be, ar weitha'r meddiant maen nhw wedi gael, dyna gic gornel gynta Cei Connah gydol y gêm. A mae'n edrych dipyn bach yn well. Ac da iawn i weld o. Bale at Young. Young cael ei wylio gan Edwards. Redmond. Mae Leo Smith yn symud mewn i'r Cwlcosbi. Mae hwnna gormod arni hi. Mae yna beniad braidd yn bler sy'n rhoi ail gyfle i'r Seintiau Newydd. Sislevich. Nôl at y smotin gwyn. Oedi. Hyfryd gan Brobl cymryd i amser. Y bel gan Young. Hwnna'n talgwyneb. Holden yn cael ergyd. Nash yn ei chliriau. A mi fydd na gyfnodau anodd yn bydd. Da chi'n ei gweld nhw'n dod cyfnodau pan fydd Cei Connah dan bwysau. Wrth gwrs, mae rhaid i'r Seintiau gael cyfnod da. Maen nhw wedi bod mor bryn yn y gêm yma. Holden. Harrington sy efo fo. Marriott. Redmond. Chwilian McManus. Bale at Young. Young yn ei tharoi. Oedd angen yn arbediad. Mi ath Smith mewn yn galed iawn fanna. Disney sydd wedi bod lawr unwaith yn derbyn y glec yna. Mae'r bloc yna, gwylio hon rwan, oherwydd mae'r arbediad gan Firth yndi, so neb yn gwybod lle mae'n mynd. Fewn i'r awyr, mae hon yn mynd i fewn, tap-in bach, a mae Disney'n taflu hyn i fewn, fel bob un o chwaraewyr Cei Connah drwy gydol y pnawn. Pas dda yn fama, a wedyn da ni disgwyl Young i dar y targed yna'n union ma'n neud. A sbia, pwy di o Leo Smith eich yn dod i fewn yn meddwl mon yn tapin bach. A Disney, wir o rwan, mae bob un o chwaraewyr Cei Connah heddiw wedi amddiffyn y cwrt cosbi na yn arwrol. So nhw'n two-footio i 9 nhw. Dim problem o gwbl i cael ei dwylo ar y gwpa mae heddiw. Faint o ddewr oedd o de. Ac unwaith eto, mae o weld yn iawn ac yn barod am y frwydr sy'n eto i'w hymladd yn y munudau masu ar ôl digon amser i'r Seintiau. Maen nhw'n mynd i gael cyfleon. Franklin yn cael ei gosbi. A mae yna frys yn does o'r Seintiau chi'n gallu gweld yn syth. A mae hyd yn oed hen ben fel Marriott. And Sislevich. Lewis ni bach Leo. Ac da ni'n dechrau gweld Cei Connah am dylino? Bosib. Mae rhaid iddyn nhw barhau i gario'r bygythiad ymosodol i hynna. Oherwydd y Seintiau, da ni'n gwybod. Faint golio maen nhw wedi sgorio tymor yma? Lot. 117 yn y Cynghrair. Iawn, ti wedi sgorio gymaint o hynna, chi wedi sgorio unrhyw eiliad, ond maen nhw hefyd yn dîm rhythm. Os ti'n gadael iddyn nhw gael 5 munud, lle maen nhw'n ffeindio'r rhythm na, a maen nhw'n ffeindio y ffordd o chwarae maen nhw wedi gwneud drwy'r tymor, ti'n mo'n trwbl. Oherwydd ti'n mynd newid hynna. Felly mae mor bwysig parhau'r yno dan bwysau. Marriott a Smith. Cyngfyn nhw'n paratoi gymryd y gic. Marriott sy'n ei chymryd i. Nash yn ei chlirio hi. Franklin yn ôl yn cynorthwyo. Holden a Redmond. Da ni hanner ffordd drwy'r ail hanner. Y Bale, i lwybr Holden. A mae Firth wedi bod yn brysurach yn y 3-4 munud diwetha na mae wedi gorfod bod gydol y gêm. Ie, sy'n bod sioms o ddim di wneud yr arbediad yma. Mae'n igon agos iddo fo, mae'n gollwn ni, ond rhan i draed yn sydyn, yn gwybod faint o bwysig ydy. I gael hwnna mewn dwylo saff, ond ti'n iawn am y Seintiau Newydd. Mae bob un o'r chwaraewyr heb law Conor Robertson yn gol wedi sgorio tymor yma. Ac mi fydd Cei Connah yn ymwybodol ac yn cofio. Oedd hi'n gyfartal yn y ddau dim ond wythnos yn ôl. A mi gafodd y Seintiau Newydd 2 gol 1 ar ôl 88 munud ac ail wedyn yn hwyrach na hynny. Ac oedd hi fuddugoliaeth, felly mae rhaid canolbwyntio yn llythrenol at yr eiliadau ola yn erbyn y Seintiau Newydd. Sislevich.
Redmond. Marriott. Williams. Smith. Redmond. Drobl eto'n gwneud yr hediad. Tafliad i'r Seintiau. Drobl at Redmond. Redmond Leo Smith. Smith at Young. A mae hynny yn chroniclo bygythiad ymosodol y tîm sy'n ar blaenwyr mwyaf effeithiol o ddigon yng Nghymru. Ie, ergyd oedd hon, dwi'n meddwl, de. So, dwi'n chwilio am rhyw bas wyrthiol. A ti'n meddwl, os ti'n chwarae yn erbyn y Seintiau, maen nhw'n ergydio o bell, ti'n gwneud rhywbeth yn iawn. Dyn nhw'n methu torri nhw lawr ar hyn o bryd. Wel, pwy fydde ni disgwyl weld hynny ar y sgrin fawr yma yn Rownd Derfynol. A mae ganddo ni 20 munud a hanner o'r 90. Fynd am amser ychwanegol wrth gwrs. Syth i gicio'r smotyn fel mae yng Nghymru bellach. Ym mhob cystadleuaeth. Kenny. Franklin. Unwaith eto presenoldeb Kenny di golygu bod y bêl na'n mynd at Franklin. Harrington nôl at Franklin. Kenny yn y cwrt, mae Davies yno. Williams. Drobl. Holden. Redmond. Young. Holden. Nôl at Redmond. Redmond ar draws y gol, oedd hi'n bêl dda. Disney sy'n ei chlirio. Noah Edwards am yn cael ail gyfle. Bêl fyny at Kenny. Franklin efo Sislevic. Ond os yna ddim pall wedi bod ar waith Cei Connah, maen nhw wedi gwneud bywyd mor anodd. A mae yna eilyddio arall yn mynd i ddigwydd. A mae Josh Williams yn mynd i adael y maes. A mi siaradwn ni'n hir Malcolm Allen am y gol yma. Mae'n mynd awn ni oherwydd faint o dda di. Edrycha. Y sgil anodda ydy reoli'r foli. A mae o'n neud hyn yn berffaith. Yli'r llonydd mae o'n yr awyr, yli'r balans, yli'r techneg, pen drosti, cywirdeb, y pwer, campus. Y moment iddo fo. Ie, am foment, ond am berfformiad hefyd, jyst yn gyffredinol. 19 oed, nath o ddechrau bron fel chwaraewr yn y safle'r hir 10 na, ond mae wedi chwarae rôl yn ddyfnach yn y cae, chwaraewr canol cae, ac i wneud hynna mor dda, mor effeithiol, yn erbyn tîm y dyn yma, y Seintiau Newydd, perfformiad da iawn Josh Williams. Wel, be di'r emosiynau? Sut mae'r glonod byw ym moliau'r ddau yna? Gibson a Craig Harrison. Sislevic. Holden. Young. Nôl at Sislevic. Mae McManus yn deud brysia. A mae McManus yn symud at ymwyl y cwrt 6. A mae Harrington yn dod ar draws. Tafliad i cael ei hymryd yn sydyn. Sislevic eto. Holden. Holden yn ei thynnu nôl. A Brackley yr eilydd, ei gyffarddiad cyntaf yn un pwysig. Ie, fydd o bob tro mynd o gwmpas, lle fydd Brad Young, mae o ar y bel eto, Brackley reit so fo, lle Williams, cynt. Williams, at ei gapten, Marriott. Young yn mynd ar rediad o'i flaen o. Mae Young a McManus wedi bod mor ffwystredig nad i'r peli maen nhw yn galw amdano nhw wedi bod yn dod. Dy'r gwasanaeth ddim wedi bod yn cyrraedd nhw a hynny oherwydd gwaith amddiffynol Cei Connah. Marriott. McManus wedi dod yn ddofn. Holden. Manus wedi dal i redeg. Sislevic. Sawl opsiwn yn y cwrt gan gynnwys Leo Smith. Sislevic ar draws y cwrt. Young methu cael ei draed i weithio o gwbl. Redmond! Ac an ôl i safonau uchel fo, fyddech chi wedi disgwyl fod ar o'r targed. Ie, cyn hynna, Brad Young, y prif sgoriwr. Dyna'r dyn ti eisiau weld yn cael y cyfle yma. Mae Sislevic dod ar y cae yn gwneud yn union beth sydd ti'n disgwyl. Mae'n effeithiol, mae'n gyflym.
bach gormod o bwer ar y croesiad os lici di. Weithiau, os ti'n rhoi y croesiad i fewn mor isel, mor galed, ella nid rhywun sgorio fewn i rwyd i hunan, pwy o wyr. Ond mae'n anodd wedyn i Young reoli yr ergyd. Ond wedyn mae'n syrthio'r Redmond, sa ti'n disgwyl iddo fo daro'r targed, ond mae'n dri am ddiffyn o'r rhoi flaen o i drio mynd heibio. Ond i be mae'r dyn yma wedi gwneud tymor yma, ti yn disgwyl o disgwyl, efo dy droed yna'n agorad, a just gadael y pwer ar y croesiad, taro i droed o, a fydd sydd i mewn. O job yn fys i siael gyffyrddiad na di? Na. A ti'n angen efo'r pwer yna nag oes. Da ni'n sicr yn edrych ar y cloc, da ni'n sicr yn sylweddoli mae rhyw chwarter awr sydd yn weddill. Fel chwaraewyr, beth ydych chi'n neud? Ydych chi'n ymwybodol o amser? Ydych chi'n penderfynu chwarae mewn blocio 5 munud? Mae'n sicr i Cei Connah, oherwydd da ni'n gweld ar y sgrin fawr, mae'r sgôr yna, dwi'n gweld yr amser chwaith. So ni ynglys y dyfarnwr bob 30 eiliad. How long, ref? Faint yna? Yr ateb ydi bob tro, chwarter awr ar hyn o bryd. McManus. Smith. Ac yn sydyn, mae'r Seintiau yn cael mwy a mwy o feddiant. Maen nhw'n dechrau curo dim mwy na hynny. Mae golwr Cei Connah wedi gorfod gwneud 2 arbediad yn yr ail hanner. Mae McManus yn troi ddyn. Di honna ddim yn drosedd a reit o dan drwy y dyfarnwr. Ddim yn syndod bod nhw'n protestio ac yn galw nag oedd. A ni'n gweld bol ti yn, ond nas ddim ar dyfarnwr. Mae honna, Disney ar Young. Jordan Davies sy'n cael y garden fel mae rai bod wedi deud rhywbeth, protestio. Ie, hyrwyd Disney oedd y dyn ddoth i fewn o'r dacl, dwi'n meddwl de. Ti'n gweld yma mae'r capten a wedyn just... Mae'n heiddi Cardymelin, oedd o jyst yn gobeithio cael cyffyrddiad ar y bêl. Mae safle Holden yn achosi problem rwan. Hyrwyd fod i'r dyn ychwanegol yslicidi sy'n mynd i fewn i'r cae yn golygu fod gan y Seintiau un chwaraewr yn fwy yn yr ardal yna. Mae Noah Edwards yn cael ei lusgo ato fo, wedyn mae yna rhywun yn sbar. Smith, tuag at Young at Brobl. Brobl na'r gydio! Nath Andy Firth i hynny edrych yn gyfforddus iawn. Oedd o'r Brobl i weld oedd i ar ei linell, a mae o ddigon deallus i allu ymateb yn sydyn. Ydy siwr mae'n dychymyg yna ganddo fo, a mae'r gallu ganddo fo. Ond ffordd mae'n bownsio, mae'n mynd i cymryd hon efo digon o bwyr, oherwydd mae gynno fo'n dipio yn hwyr. Firth reit soli. Gyrru fi Cei Connah dybiau i, Owain yn ddigon hapus gweld y Seintiau cael eu cyfyngu ar gydio felly o bell. Ie, o'n i'n sôn yn gynharach. Unwaith ti'n gweld y Seintiau, ddim yn rhithro, ond y cymryd yr ergydio yna, mae'n golygu, dyn nhw'n gallu ffeindio'r bwlch drwydda chdi. Ond, mae yna newid os mae rai yn Brobl sydd yn ergydio'r bell. Os mae o'n ergydio, mae rai chdi gael rhywun yn ei gael lawr, mae hwn yn gallu sgorio rwla. Franklin at Harrington. Clyfar, Chwilian Davies. Redmond oedd mynd nôl efo fo. Kenny. Wel, nuisance ydy'r gair amdano fo Derogel. Go iawn. Mae yn dod efo'i droed hir yma na rhwng chwaraewyr, rownd chwaraewyr, trwy chwaraewyr. Faint gyda fo o egni ar ôl. Redmond at Young. Young a Brobl yn ffordd i gilydd nawr te. Mae yna gyfle fan hyn o bosib. Pŵl sy'n arediad. Mae Pŵl i gyd yn dda iawn o dan bwysau gan Williams fanna. Mewn at Davies, mae Sislevich efo fo, mae Sislevich wedi gweld y bygythiad. Gwaith am ddiffynol da gyda fo chwarae teg. A mi dyla mewn bod y well. Davies yma na, mi dyla fod dod i gwrdd y bêl. Mae'n gwybod, un cipolwg mae angen. Mae'r bêl wedi cael ei basio 10 llad gan decl Pŵl iddo fo. Just cipolwg dros dysgwyd, just i fod yn ymwybodol o gadw'r bêl na. Da ni'n agosau at y 10 munud ola. Redmond, mae Young ar rither o'i flaen o allan at Brobl. Brobl cael ei wylio gan gapten Cei Connah Disney. Brobl chwilio Holden ar arged.
Eto de, o allan yn gwrt Cosby. Ar ei droi chwyd, mae wedi gwneud canolbwyntio fi bach mwy allan. Ond yn sicr unwaith mae'n dod iddo fo. Dyna'r goed i chdi, bod o'n wedi sgorio fan hyn. Dyna ddim fi. Dyna ni lygu nôl yn o. Mae'n trio mynd efo tu fewn i'r droed ydi. Dim efo pŵer, jyst yn... Mae'n trio refersio na, fewn i'r gornel ucha, ond... Ddim yr ergyd fysa fo wedi ddymuno. Ond mae coesa Cei Connah'n dechrau blino. Bod o dal yn cario bygythiad i hynna'n, ti jyst yn synhwyro rwan. Mae hon yn mynd i fod yn 10 munud hir. I lawr yr esgyll, mae Poole a Carrington yn syrthio nôl i wneud o'n mwy o 5 yn y cefn, na 3 yn y cefn, na 4 canol cae. Wel, mae yna ddau newid yn mynd i fod ar bachgen cyntaf sy'n gadael ydy Jack Kenny. Ydy chwarae'n dda? Just, beth gan ei, total nuisance. Ond mae o'n gwybod iawn, po bob un beiddiad ohono fo, oherwydd i allu fo flaen y gofaint, ti'n gofio am yn sgorio i gyffyrddiad cyntaf a ddim yn gred. Ond mae o'n wneud i'r tîm, be mae Michael Wilde yn medru wneud i'r tîm, mae o'n medru just bod yn anifin efo'i Benaglinia, efo'i Benelin, mae'n ei cymryd y pwysau o ddiwr pobl fel Harry Franklin. A mae Franklin hefyd yn gadael, ond mi fydd o yn cofio am byth y marc greodd o ar y rownd derfynol yma, yn y lle iawn, yn y fan iawn. A fo gychwynodd sgwennu'r stori yma. Ac ymlaen yn ei le fo, mae Aaron Williams. Felly Michael Wilde ac Aaron Williams yn lle Kenny a Franklin. Ac a'r ddawns ola i Michael Wilde, falle mae yna 20 mlynedd ers iddo fo wneud i ymddangosiad cyntaf mewn rownd derfynol Cwpan Cymru. Colli i'r Hill nath o, a hynny'n chwarae i'r Seintiau Newydd wrth gwrs. Ac ar ôl hynny, mewn 20 mlynedd, wedi ennill 5 Cwpan Cymru. Mae'n gwneud fi deimlo chydig bach yn sal ni weld yn dod ymlaen i ddeg wir. Mae'n hun na fi, nath o ddechrau chwarae cyn na fi. Dwi wedi ymddeol ys 10 mlynedd. A sbio arno fo, mae Herfi'n ennill Cwpan Cymru eto. So mae Malcolm Allen yn tylo, dwi eisiau gwybod. Y taid. Diolch i chi hogian, byd o gofyn sut dwi'n teimlo. Williams a Sislevich. Harrington sy'n Sislevich eto. Mae o wedi bod yn rhoi'r pelin am mewn. Mae o'n bwydo, mae o'n gofyn y cwestiynau. Harrington i bell o ddiwrth y wyrn yma ni. A Harrington sy'n cael ei giro bob tro gan Sislevich, pan mae'n cael y pelin mewn. Does yna gosach iddo fo tas, ti'n mynd i gael y gynno, does yna gosach iddo fo i trio cael lawr. Williams eto, Davies ar ei waro. Williams at Young. Young mynd o bell. Digon cyfforddus. Dyn nhw methu ffeindio ffordd drwyddyn nhw na chdi. Ond y pwynt efo Sislevich ydy... Be sy'n anodd pan ti'n marcio Sislevich yn dem out ydy... Ti'n misio mynd yn rhydyn oherwydd mae o'n dy ofni dim fwy fel amddiffynwr os mae o'n dy giro di. Os ti'n mynd yn rhy agos rhy gynnar a mae o'n heibio chdi, sa'n byd allu di wneud. Felly ti'n dal yn ôl, ond wedyn ti'n mynd stropio'r croesiad. Williams a Sislevich. Tafliad i Cei Connah. Ac Aaron Williams. Sgoriad y gol i giro'r bala yn y rownd gyn derfynol. A mae hon, wel, gwni ddeud, yn dawel dipyn gwell gêm nag oedd honna. A wrth gwrs, mae gynno fo'r arf ychwanegol. Rhywbeth arall i'r Seintiau arfer efo. Y tafliad hir. A mae gynno fo'r wyth gwahanol i anelu ato. Michael Wilde sy'n disgyn. A mae Bryn Markham Jones di arfer gweld Michael Wilde yn disgyn digon amser i'w pryd. Mae'n brosod y pryd i ddim. Aaron Williams. Da. Harrington sy'n efo fo. Harrington. Yn groesiodd mewn. McManus. Brobl. Arferchog am Poole. Poole nôl at Firth. A mae hwnna'n... Dwi'n siŵr oedd yn bwriadu, a mae Harrington wedi llawio hwnna. Dwi'n siŵr os oedd yn gallu gweld hwnna Harrington. Oedd o daro'i fraich o, eich bod yr hael yn ei lygu do. Dwi'n yn gwybod. Be sy'n rhyfeddu fi yn yr amser yma pan di bod yn ymwybodol o ynni, mae'r llif o leiadau ymlaen. A mae'n gig gornel i'r Seintiau Newydd.
popeth yn llachar, ond i chwarae nhw ar hyn o bryd. Ti'n gwybod maen nhw'n mynd i gael cyfla. Yn eigon o amser, maen nhw'n mynd i gael cyfla ynddi. Maen nhw'n mynd i greu rhywbeth. Dyn nhw'n mynd i just talu twal i fewn. Ti'n gwybod maen nhw'n mynd i gario ymlaen. Ac oedd Owain awgrymu bod na ddim amser ar y cloc mawr. Mae'n glamp o gloc wrth ymwyl y llyman pella na sy'n dangos 84 y funudau brobl yn cael y bel i mewn. Wff, Young yn mynd amdani hi. Nawr ti'n gyfle Leo Smith fan hyn. Smith, nôl i mewn na hi, gormod arni. A gyda ni'n teimlo mai dyma gychwyn yr Alamo. Mwy a mwy o feddiant. Redmond. Gymaint o chwaraewyr sy'n gallu creu. Redmond yn chwilio McManus. Drobl. Ond maen nhw'n pasio'n gam di pethau ddim yn mynd yn iawn. Da chi'n cael rei o'r dyddiau yna. Falle mae porfa dan i traed nhw sy'n gyfrifol. Dyn nhw'n di arfer efo hynny. Sislevic. Williams. Marriott. Smith. Smith. Young. Mae dy rhaid cic gol. Cic gol. Mae crysau gwyrdd a gwyn yn heidio o gwmpas Bryn Markham. Doedden nhw'n mynd siŵr, felly maen nhw wedi dyfalu, a maen nhw wedi dyfalu'n anghywir. A ti'n gweld y cyffyrydd ola yma gan Ben Nash. Sa fod i sbio fyny a gweld gol ceg y fel, byth o fyna. Os di'r bel yn dod oddi ar amddiffynwr ac yn mynd bos i'n iall gol i hi, mae'n gigornel ydi oedd. Fel arfer, ydi. Ond be mae rhaid i gofio wrth i ni feirniadu y Seintiau Newydd yn ôl i safonau mor uchel. Dyma chi'r tîm sydd wedi mynd drwy'r tymor heb golli unwaith yn yr Uwch Gynghrair y tymor yma. A pan da chi'n edrych ar ei record nhw yn y gystadleuaeth yma, 25 gêm Cwpan Cymru ers iddyn nhw golli 7 mlynedd nôl. Dyna da ni eisiau weld mewn Rownd Derfynol ynddo. Oherwydd ti'n sbio ar y Gynghrair, neu sa rhywun yn gweld hon, cyntaf neu ail, cracan. 33 pwynt rhwng y ddau dîm tymor yma yn y Gynghrair. Ond mewn ffeinal, rhywbeth yn gallu digwydd. Williams ar tafliad hir unwaith o'r rhagor i bwy mae'n disgyn. Leo Smith, os ni chliriau. McManus, dych chi dim ond yn teimlo, bod rhaid i McManus neu Young wneud rhywbeth yn fuan. Mae bel gan Holden eto, o honna rhi agos y mae ffyrdd i gollwng ni a'r crysau coch o'i gwmpas o ac y math o ddigwyddiad byddai'n drychineb i Cei Connah pe siai digwyddiad felly nesgor ar gol. Ia, mae yna sgrech yma na, maen nhw'n gofyn ydi hon yn passback. Dyna di'r cwestiwn. Mae ffyrdd yn ei gollwng ni, wedyn mae yna gyffyrddiad gan Edwards a maen nhw'n gofyn ydi hon am passback, a ddylia y Seintiau Newydd gael cic rydd indirect, mae rai fi ddeud, yn y cwrt Cosby. Dwi'n mynd siŵr os ydy Noah Edwards yn gwybod yn union be mae'n edrych yn gwybod. Ond yn agos iawn at ei gilydd, dyfan. Ynddi. Ond pan da chi'n gweld ymateb y Seintiau, angerdd y brotest, maen nhw'n gwybod yn dydyn, bod nhw angen rhywbeth i newid i ffawd nhw. Williams at Marriott. Holden, y bel mae'n y brobl. Mae McManus yna hefyd. Yth y bron iawn sefyll ar y bel. A mae Nash yn cael cyfle i ddod â hi. A 2 funud a hanner o'r 90 munud sy'n weddill. Mae yna eilyddio diri di bod. A mae'r amser ychwanegol pan welwn ni faint yn mynd i fod yn allweddol. Sislevic angen gol ar y pencampwyr. Sislevic mewn at Young. Gornel. Ia, ti'n gwybod be, Noah Edwards yn gwneud yn dda yn fanna yn y diwedd. Mae rhaid iddo fo ddod ar draws i helpu Harrington. Os mae Sislevic yn derbyn y bel, mae rhaid i Noah Edwards adael i ddyn o a mynd ar draws i helpu 2 yn erbyn 1. Sislevic ydy'r peryg. Felly mae rhaid stopio fe rhywsut neu gilydd. Marriott i gymryd y gic. Agosau 2 funud yn weddill. McManus gafodd i ben i'r bel.
os a ddim byd yn gweithio. Sa Cei Connah'n sal os fysa nhw yn ildio o gic gornel yn erbyn y Seintiau. Dyna di cryfder Cei Connah drwy gydol y pnawn. A dwi'n meddwl un am ddiffynwyr Cei Connah gan fydd y cyffyrddiad ola. Dyna pan mae'n Cei Connah. Redmond, yn gormod o le o bosib, cael ei groesiad i mewn. A mae'n amddiffyn tair, a mae'n amosod tair. A mae'r cloc yn tician. Smith, Marriott. Marriott di thanio. A sawl gwaith mae hynny wedi digwydd yn yr ail hanner yma. Owain, cyfle ni gael gofyn i chi seren y gêm. Wel, y dyn yma, oherwydd y gol yn fwy na dim, mae di perfformio'n dda, so mae di gallu cael y gêm weitha erioed. Colli meddiant bob tro mae di gweld ti, ond sgorio'r gol yma, so ni dal di roi seren y gêm iddo, ond cracar o gêm, a sbi ar honnig, i ennill Rownd Derfynol. Dyna pa mor agos mae Cei Connah wan. Mae hwnna'n gol special, un o'r goliau gorau da ni rioed i weld mewn ffeinal. Hwn di seren y gêm. Ac os da chi'n meddwl bod na ddrama nawr, arhoswch chi, nes bod chi'n gweld faint o ymsar ychwanegol fydd. Mae na sibrydion, dim mwy na hynny'n yn cyrraedd ni. Mae'r hein weithiau'n gywir, weithiau dyn nhw ddim. Sislevich at Marriott. Marriott. Mae un peth yn sicr, mae'r Seintiau'n gwybod faint o amser fydd. Mae o'n prynhau. Dyna'n mwy na pedwar, na fydd? Ond mae yna eilyddio diri di bod e allai fod yn 5 neu 6, fe allai fod yn ei weld. 8 munud o wain. 8 munud o amser ychwanegol Sislevich mewn at McManus. A dyna'r math o neges sy'n gallu codi ysbryd tîm sy'n ar ei gliniau. Ie, ac hefyd, bod chdi ar y blaen, ti'n chwarae Cei Connah, ti'n gweld yr wyth, ti'n meddwl, oh, no. Ti'n sbio ar y gilydd yn meddwl, reit, pwy ydy'r arweinwyr rwan sy'n gallu gwneud yn siŵr bod nhw'n tynnu at ei gilydd yn deud, diolch moch boys, ac yna 20 munud fynd fyny ar y cloc, da ni ddim yn ildio. A mae Neil Gibson gyda llaw yn gandryll ac yn holi o bledd off 8 munud. Brobl eto. Gwaith da. Gwaith da gan Brackley, a dyna mae'n neud yn de. Ie, ti'n gwybod pan mae brobl mewn meddiant y manna, mae yna lot o chwaraewyr, mae nhw'n syrthio'r llawr, mae nhw'n slipio, oherwydd mae o mor jinky. Ti byth cweit yn siŵr pryd mae'n mynd i drio mynd heibio chdi, pryd mae'n mynd efo'r croesiad, felly ti bron, ti on edge, just licio di fel am ddiffynwr. Mae o'n un da am sbwylio. Davies, Redmond, y tu allan i Redmond, mae Smith, Marriott. Brobl, hyfryd, dal i fynd, mae'n gwrdd ofalus fan hyn, ond mae'r bêl fel taten boeth. Mae'n dal yn y McManus yn mynd amdani hi. Nash yn ei chliriau. Marriott am i'r rhoi fi nôl fewn. Cefnogwyr Cei Connah yn dathlu bob cliriad fel tasai'n gol rwan. Enghraifft arall, brobl, wirer, mae o'n mor da. Mae yna double nutmeg yma, dwi'n weld. Sbio ar hon rwan. Mae o'n gwybod yn union, Brackley ydi o, ie. Ac o'r un i fyny, a wedyn brobl, mae'n trio gwneud hynna. A wedyn mae'n mynd heibio'r llall. Wedyn mae'n nutmeg yn fama. Mae'n beri bywyd yn y cwrt Cosby. Nath nhw mor dda wedyn just i glirio. Diolch moch pwy, diolch moch sut, ffwrdd â hi. A da ni mewn i'r drydydd funud o 8. Firth. William Wilde, bron yn di sôn am Wilde, na fo pam, ac mae'r bêl di bod ym mhen arall y cae. Wrth i'r Seintiau daflu popeth. Disney. Williams. A mi fydd yna anogaeth ar ei Connor Roberts, a mae'r hael i lygu, allwch chi weld, mae'n hael llachar. A dyna pam nath am cicio'n hir, fe gododd ei law i esbonio pam mae gan Holden. Marriott. A mae'r milgwn yn y blaen yn mynd ar i'r hediad, a mae'r bêl yn cael ei thara fyny'r cae. Tuag at Wilde, mae Marriott yno, na chi ddau sy'n nabod i gilydd yn dda. Dau sydd wedi bod drwy gymaint efo'i gilydd. Ond yn ymladd dros yr un achos bryd hynny yn erbyn ei gilydd, maen nhw fan hyn. A edrychwch ar
y Seintiau. Maen nhw'n erlyd y trebl. A mae yna rhywun yn meddwl am Lerpwl. Y tymor o bosib ddim yn gorffen fel y bydden nhw wedi ddymuno, ac yn achos y Seintiau Newydd o bosib yn ei ddisgwyl. A'r gwir amdani ydy gol i'r Seintiau. Dim yn fuddugoliaeth na di, dim ond cicio'r smotyn fydda hynny wedyn. Mariet, Sislevich, Redmond. Mae o wedi gwneud bob peth allan fo. Young. Williams. Sislevich tu allan iddo fo. Smith. Twt gan Smith. Holden. Dyn ni mewn i'r buned funud o wain. Ie, rhedyd da gan Holden yn fanna, ond wastad ar ei droed dde. I droed wanad, oedd o beth yn mynd i fedru cael y pŵer arni achos i gormod o broblem i ffyrdd. Mae hwn yn gofyn o'n 8 munud, wyt ti'n siŵr? Sut? Wel, oedd curo Bangor ac ennill y tlws i Brestatyn yn stori fawr hanes Neil Gibson ac yn hanes Cwpan Cymru. Ond, Owain, fydde ennill yma o bosib y fwy o gant. Wel, y tymor mae'r Seintiau wedi gael, a mae rai fi ddeud, y teimlad personol ydy, os mae'n aros fel yma, mae hwn yn ganlyniad pwysig i'r gynghrair. Fydd ti'n isio gweld, bob parch, a dwi yn parchu be mae'r Seintiau'n neud, ti'n isio gweld yr un tîm yn ennill bob dim drwy'r amser, tymor ar ôl tymor. Mae'n jyst yn rhoi gobaith i'r gweddill, dydy. Ond di ddim drosodd eto. Dydy ddim drosodd eto. Davies. Williams. Davies yn ôl yn ei wylio fo. Oddi ar Noah Edwards, tabliad. A mae di mynd y tu hwnt i'r lle ydy mae'n gic gornel. A'r 9fed cic gornel i'r Seintiau Newydd. Dim golwg o Connor Roberts yn symud fyny i ymuno ar Cwrt Cosby. A mae'r tensiwn i'w deimlo. Mariet i gymryd y gig at y postyn gosod yna. A mae'n gig gornel arall. Wel, mae hyn yn artaith i Cei Connah, i cefnogwyr nhw. A mae rhaid i'r amddiffynwyr yna ddal i ganolbwyntio. Un camgymeriad, un eiliad. Mae'n hydd, da gan Firth i heli allan. Firth i aros lawr, mae'r dyfarnwr yn edrych, neu siŵr bod pobl yn codi. Mae Firth yn dal i aros lawr. Ie, mi o'n drosedd, nath o'n dda, nath o'n ddewr, nath o'i job. Oherwydd ti'n meddwl, reit, ti'n funuda o ennill Cwpan Cymru, mae rhaid i chdi ddod allan, a nath o'n mor dda. Syni bod na ddim trosedd, gwn i weld dwan, scramble yn y cwrt, mae na dynnu Cris, mae na dynnu lawr. A ffwrdd efo Firth, fatha bod wedi cael ei danio allan o ryw canyn os lici di. Ffwrdd efo, just gwneud digon de. Dwi jyst yn cael y teimlad y cicio cornel, wyt ti o dan bwysau, mae Cei Connah'n enjoyo am ddiffyn y cicio cornel yma. Maen nhw wastad wedi, dydyn. Maen nhw wastad wedi. Mae hwn yn mynd i fod yn iawn, yn dydi. Mae hwn yn mynd i fod yn iawn, a mae'n gobeithio na fydd na ormod o amser yn cael ei ychwanegu. Daniel Roberts di hwn am ddiffynwr. Dilyn Gibson o'r Flint fel mae sawl un di gwneud. A mae hwn yn ddigon profiadol i wybod bod rhaid i rhywbeth dramatig neilltuol ddigwydd nawr. A Pŵl yn gadael y maes. A mae Pŵl, mae'n chwarae dda. Yndi, mae'n chwarae'r mor gyson. Mae egni fod, mae'n mor ffit. Wel, a unrhyw un yn y gynghrair swn i'n tybio, fyny a lawr. Ddim wastad y chwaraewr sy'n denu llygad, ddim wastad y chwaraewr gorau ar y cae, so ti'n gofyn amser yn y gêm, ond ti'n gwybod be, mae'n wastad yna, mae'n ddibynadwy. Yn y tîm ola i giro y Seintiau Newydd yng Nghwpan Cymru. Cei Connah oedd y tîm hwnnw. A Daniel Roberts. Wel, mae'r 98 o fewn 5 eiliad i fod ar ben. Ond oherwydd yr anaf yna, faint o amser fydd Bryn Markham Jones yn ychwanegu nawr. Yr haul yn disgleirio i wynebau am ddiffynwyr y Seintiau Newydd. Davies dan bwysau gan Wild. Dyfarnwr di edrych ar ei oriau o'r un waith. Mariet.
Wild yn ei wylio fo yn mynd heibio. Williams y tu allan iddo fo. Mae Davies. Mater o eiliadau ydy hi. Eiliadau yn llythrenol y bêl fewn at Ian. Ian, mae Perth yn mynd lawr a dybed. Dybed ai dyna'r cyfle ola. Mae Gibson yn meddwl bod y bosibiliad mae hwnnw oedd y cyfle ola. Ac os mae'r golwr profiadol yn mynd i aros lawr a cymryd gymaint o amser ac y gallo. A dybed ai dyma gic ola y rownd derfynol. Lee Jones yno hefyd. Wel, am gamp fydde. Am gamp fydde hi. Dal ymlaen mae'r gêm. Mae yna 99, mae yna 9 munud amser ychwanegol wedi cael ei chwarae. Davies. Connor Roberts. Marriott. A mae'n edrych fel tasa'r Seintiau yn cael un cyfle eto i daro'r bêl na mlaen. Leo Smith mynd fel amdani. Harrington a Sislevic yn frwydro am yr un bêl. Mae rai bod hi'n artaith bod yn Neil Gibson, bod yn gefnogwr Cei Connah nawr. Brobl cael ei giro gan Harrington. Sislevic. Gymaint o enwau sy'n gallu creu problem. Nawr te, ydy'r capten yn mynd i fynd amdani? Nadi. A mae'r gêm yn mynd yn ei blaen o hyd, yn ei broniad i cael 10 munud amser ychwanegol. Faint o amser mae'r Cwpan yn mynd at y gwefusau. Mae'r Cwpan yn cael ei chwythu. Mae rai y chwaraewyr Cei Connah yn disgyn ar ei penegluniau. Golygfeydd o emosiwn pur. Golygfeydd o ddathlu yn gymysg bron iawn efo anghrediniaeth. Mae un tîm wedi chwarae. Mae yna un tîm gadwch ni fod yn blaen heb wneud. A mae yna un tîm di heiddi ennill. A'r tîm hwnnw ydy Cei Connah. Does na ddim quadruple i'r Seintiau Newydd. Does na ddim trebl i'r Seintiau Newydd. Ac Owain Tudur Jones wrth ni wylio'r dathlu yr emosiwn. Mae'r enillwyr yn heiddi ennill. Yndi, gêm dda, ond Cei Connah sydd yn heiddi ennill. Ti'n iawn, Nick. Am berfformiad gan nhw yn gwneud popeth mewn meddiant ac allan o feddiant i stopio'r Seintiau Newydd. Doedden nhw ddim ar ei gorau, ond ti'n gwybod be, rheswm am hynny ydy perfformiad y dynion mewn coch heddiw. Bob un wan Jack o'n nhw. Na nhw'n joio heno. Am waith mae hwn wedi wneud yng Cei Connah. Am emosiwn. Am gamp. A chwarae teg i Craig Harrison yn barod i longyfarch chwaraewyr Cei Connah. Maen nhw wedi creu stori fawr yma yng Nghasnewydd. Doedd neb mewn gwirionedd wedi darogan hyn. Sbiwch ar Michael Wild yn croniclo'r gamp. Cei Connah 2, y Seintiau Newydd 1. Cei Connah ydy enillwyr Cwpan Cymru. Nick, Owain, diolch yn fawr iawn. Mae Emlyn Lewis o Malcolm Allen gyda fi. Malcolm, nes ti awgrymu bod hwn yn mynd i ddigwydd? Beth o ti'n wybod oedd neb arall yn gwybod? O'n i wedi bod yn ei mes nhw yn y gwestiwn un peth, ond hefyd i siarad efo Neil Gibson ddwywaith sy'n yma, ac just y ffordd oedd o'n y parth am ei baratoadau, y ffordd oedd yn ymarfer y cynlluniau oedd gynnu fo i'r chwaraewyr. Mae digon hawl cael cynlluniau a planiau. Mae'n rhaid i gynhyrchu nhw ar y diwrnod mawr, ar y llwyfan mawr, lle mae'r nerfs, lle mae'r achlysur. Wedi dreu chwaraewyr i'n delio efo fo, ond llwyliad i fi, oedden nhw'n gyd efo fo yn y gêm yma pnawn yma. A gwrdd fel oedd Emlyn yn deud yma'n arwan. Neis fel arfer, da ni yma yn gwachod y Seintiau Newydd codi'r Cwpan. Edrycha a teimla y cyffros o gwmpas yma pnawn yma. Ni'n mynd i gael mwy o ymateb ar ôl i ni gael ymateb yr enillwyr. Mae Sioned Dafydd yn ei canol nhw gyda seren y gêm. Josh, Connor's Key, JD, Welsh Cup winners. How good does this one feel? Surreal, honestly. It's like best. This is the best moment of football I've ever had. Hopefully many more to come, but this is going to be up there, I think, definitely. The celebrations say it all, and I've got to say, we've just been in awe of the goal that you've scored. Talk us through it, because that wasn't an easy one to put away, was it? Yeah, I think I can't even remember much of it myself, to be honest. Dex flicked over, I think, and then I've just jumped up, and I missed time a jump, so I just thought I'm going to give it a good swing, and thankfully it's gone in, so yeah, we'll see.
Like, what was the message at half-time? Because going in 2-up, you knew that they were going to throw everything at you in that second half. What was the message from the manager? Just to keep going. This is one of our targets we had at the start of the season, and obviously we've won it now. And just said to keep going and work as hard as you can. And a word about Neil Gibson. What's he given you this season, Josh? He's given me loads of opportunities last season, this season, and he's given me a platform to give myself a step into football. So it's been brilliant. It's great. Not long to go now until the preparations for Europe have to begin, Josh. European football, Welsh Cup winners. How good does that sound? Oh, unbelievable, yeah. Well, look, go and enjoy the celebrations. Congratulations. Dyna ni. Wedi cam fesur y naid am y gol na. Ni'n dipyn o gol, a ni'n cael mwy o ymateb am hynny. Mae'r champagne gyda fe, mae'n y gwpan i'w godi fan hyn hefyd. Dewch nôl ato ni i weld y cyfan wedi'r egwyl. Croeso nôl ato ni, mae yna ddathlu a Rodney Parade. Cei Connah yn paratoi i godi Cwpan Cymru. Wedi synnu'r Seintiau Newydd, gol Josh Williams, am gol i ennill Rownd Derfynol. 2 gol i 1 oedd y sgôr terfynol am ffordd i orffen y tymor domestig fan hyn yng Nghymru. Golygfeydd gwych a dyma'r olygfa ar y chwiban ola. Sym angen dweud mwy nag ys e. Malcolm, ti'n bod yn siarad o fe? Beth oedd David dweud? Oedden ni'n credu yn y beth, nes i ddweud dechrau wsos am gwylio am y tapian yn ôl, 10 mlynedd nôl bron nhw am beth o giro fo prestatyn, dangos eich chwarae wedi greu hanas, ac yn sicr nath o wneud hynny, ond hei, mae rhaid chdi gynhyrchu pethau, a nath ni weld Wigan yn giro Man City yn Cwpan FA Lloegr dipyn yn ôl, a honna'n sioc.
Wel, mae hon yn fwy o sioc I fi. Y ffordd mae'r Seintiau Newydd wedi dominyddio, dwi'n licio gair, ond di curo bethau dros y blynyddoedd, a fod oedd o'r unlla, a dangos I naws I ganddo fo am y gem, am I wybodaeth, am I planio, am I baratoadau, mor broffesiynol, heiddiannol. Mae'n gynnyniad syfr danol Emlyn, dewch ni fod yn hollol onest, nhw'n wedi colli drwy tymor. 2 gêm gyntaf Cei Connah tymor yma, colli neb yn y Seintiau yng Nghwpan y Gynghrair, colli yng gêm gyntaf'r Gynghrair, a mae fe'n gorffen fan hyn heddi yn yr eilwen iddyn nhw. Chwarae teg, oedd gym yn gol emosiynol fyna, rhaid gweud. Ond heiddiannol iawn. Fi'n cael nath o dominio'r gêm, really. Nath Seintiau wneud yn y bach, ond just dim digon. A dros tymor, mae'n anodd, achos mae Seintiau, mae'r cysondeb yna, mae'r lefel yna, mae'r safon yna, gan y chwaraewyr a'r hyfforddwyr. Ond mewn un gêm, fel ni'n chi weld heddiw, mae Gibo a'i dîm a'r chwaraewyr wedi'n dda iawn a heiddiannol ennill y Cwpan Cymru. Ie, a ni'n holi cyn y gêm, ni'n synnu, ni'n siomedig bod neb wedi gallu ennill yn erbyn o gwbl tymor yma. Wel, mae rhywun wedi reit ar y diwedd, mae hwnna'n stori ni hunan. Hwnna'n rhyw neges I weddill y Gynghrair hefyd. Come on, dim byd neb yn y Seintiau, maen nhw'n dim gwych, ond mae'n neis gweld yn cael ei herio. Yn neis, tynnu wrth I gyd wrth yn bodd, sy'n gyda'r cysondeb o'r tîmau Cymru, yr un safon yna, Cei Connah ddangos heddiw. Cei Connah ar ei gorau heddiw. Oedden nhw'n gwybod, oedd y 9 illa 10 yn gorau bod ar ei gorau I gyda'r gêm yma, a mi oedden nhw. O'r golgeidwad, holl ffordd drwad, oedden nhw mor benderfynol ar gyfer achwedd yma. Cryf, cymeriad cryf, neb gadael yna lawr ac yn trystio I gilydd, a rwan edrych ar y sefyll yna. Ydych chi'n gobeithio bod nid yn unig yn neges I bob arall, ond yn gam arall I Cei Connah. Pwy a wy'n mae'n sôn am newidiadau dros yr haf. Ydych chi'n gobeithio bod yn fwy o glybiau yn ceisio Milan lefel. Ni wedi clywed am strategaeth yma. Chi jyst eisiau gael mwy o bobl yn herio, nag chi? Mwy o bobl yn herio, ond mae angen cofio pa mor anodd mae'n neud hynny hefyd. Mae'n rhywun jyst gweud, Cei Connah'n neud dda iawn heddiw, ond fel ni'n sôn, dros tymor mae'n anodd iawn. Gobeithio mae bob clwb gallu gwella ar ei ffordd mae'n neud, gobeithio mae'r strategi gobeithio mynd I gweithio mewn ffordd. Ond wrth gwrs, mae angen cofio, mae Seintiau wedi dangos lefel a safon uwch trwy'r tymor. A dyn ni methu anghofio hynny, wrth gwrs, gêm ffantastig gan y Cei Connah heddiw, ond Seintiau sydd dal ar y brig yn y tymor a dros Cymru, really. Ie, na, dim amheuaeth am hynny. Maen nhw'n dipyn o dîm, ond dim yn siŵr pa mor gyfarwydd nhw a hyn yn camu fyny cyntaf I gael y medalau ac yn cerdded heibio y cwpan. Dim nhw fydd yn ei godi fe. Mae Cei Connah yn paratoi I wneud hynny ac ar y nodyn yna, ewn ni nôl at Nic Parry. Ac yn ei plith nhw, mae yna chwaraewyr sydd wedi ennill Cwpan Cymru 7 gwaith, 5 gwaith, 10 gwaith, ond dio ddim yn digwydd heddiw. Cerdded heibio'r cwpan yma fel y cerddon nhw heibio'r cwpan her yr Alban yma'r Seintiau Newydd. Hanner y llwyddiant o'n nhw wirioneddol wedi obeithio gael amdano fo, ond o wain dim cwestiwn y tîm sy'n heiddi codi'r cwpan di'r tîm sy'n mynd I wneud. Ia, ond mae hyn wastad yn brifo. Yn anffodus, dwi wedi bod yn y sefyllfa yma. Dwi heb gael yn wylo ar Cwpan Cymru, felly pan ti yn colli Rownd Derfynol, mae o'n brifo. Ti'n gorau cerdded heibio, ti'n cael look bach, a ti'n cael gyffwrdd o. Ond chwarae teg y dyn yma, ser yn y gêm am gol. Mae o'n heiddi, mi fydd y tîm yn dathlu wrth I boddau. Da ni'n gweld, mae'n cael botol o champagne, a mae'n cael trws bach chwarae teg iddo, ond mae'n heiddi. Am berfformiad, pob parch I Cei Connah. Ie, perfformiad gwych iawn gan Josh Williams, yn gyn gapten tîm ysgolion Cymru dan ofal Mark Lloyd Williams. Dan ofal juice, ond champagne neu juice fydd I heno. A'r clws yma yn disgleirio, yn aros am enillwyr annisgwyl. Ewch yn ôl I 2017-2018. Y tro diwetha I Cei Connah godi Cwpan Cymru. Ewch nôl I 2017-2018. Y tro diwetha i'r Seintiau Newydd golli gêm yng nghystadleuaeth Cwpan Cymru. A'r tîm a'i trechodd nhw oedd Cei Connah. Maen nhw wedi gwneud yr un peth. Steve Williams, llywydd y Gymdeithas PêL-DROED, sy'n rhannu'r medalau, sy'n barod I basio'r cwpan I dîm Neil Gibson. Mae yna sybrydion y gallai pethau newid mewn sawl clwb y tymor nesaf. Mae pwysau ariannol yn gwasgu ar sawl clwb, ond mi fydd Ewrop yn gymorth mawr I Cei Connah, ond nhw yno'n barod am dymor
maen nhw wedi gael. Mae'n werth cofio, mi oedd gan y Seintiau Newydd fwy o bwyntiau ar hanner y tymor na gafodd Cei Connah gydol y tymor. Ond y dau sy'n mynd i godi'r tlws ydy Mike Wild a'r capten John Disney, enillwyr Cwpan Cymru tymor 2023-2024 ydy tîm y ddau ŵr yma. A mae Mike Wild yn mynd i gael y pleser o ennill Cwpan Cymru am y 6 tro, ac felly y pleser o godi'r cwpan efo'i gapten. Byddwch barod am y tân gwyllt, byddwch barod am y dathlu. O bosib, un o ganlyniadau mwyaf annisgwyl y tymor, ac enillwyr Cwpan Cymru ydy Cei Connah. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A nawr, mae'r dathlu'n cychwyn. Am olygfa, Cei Connah yn dathlu. Cwpan yn cael ei godi ar ddiwedd tymor. Traddodiad gorau PêL-DROED. Mae'r haul yn gwenu hefyd. Eiliad hyfryd i Mike Wild sy'n gadael y clwb. John Disney yn dathlu. A Cei Connah yno eto. Tîm olau ennill yn erbyn y Seintiau yng Nghwpan Cymru fel ydodd Nick. 2,245 diwrnod yn ôl. Ddigwyddodd hynny. Fi'n gwybod mae Covid ac ati di newid bethau, ond mae wedi bod yn amser hir. Mae rwy'n di stopio nhw o'r diwedd, Malcolm. Mae jyst yn eiliad wych i glwb fel Cei Connah. Wel ar yr adeg yma, ti'n gwybod, maen nhw wedi... Mae'r cyllid di mynd lawr, dyn nhw ddim di bod mor... Dwi'n mynd i stopio ti fynd rwy'n mynd, Malcolm, achos dewch chi glywed gan Neil Gibson. Neil, after 6 years, Connah's Key have got their hands back on the Welsh Cup. What a game, what a performance. Yeah, I've lost my voice. I can barely breathe. But do you know what? I thought the players, to a man, were absolutely magnificent. They got what they deserved, I felt. TNS are going to ask you so many questions. And if you're going to beat a TNS team, you're going to have to really go to the bottoms of what you've got. I thought we posed a problem in the first half. Deserves to be in the lead. And we've had to weather the storm second half, but we got over the line. Yeah, how pleased are you second half, Neil? Because you knew they were going to throw the kitchen sink at you in that second half. Defensively, you showed so much character this evening. Yeah, and to be honest with you, I don't feel that some of the players and staff have had the credit that they deserve really this season. We spoke about it as a driving force and a factor. We know how good we've been all season. We know how hard we've worked all season. And winning the Welsh Cup, as well as second, probably puts a little bit of an icing on the cake, and people might realise how well we've done this year. I know you've got a lot of history with this competition, Neil. Personally, where does this one rank? Do you know, it's hard to put it into words, I think. Prestatyn will always be special for what it was and what it means to me, but this group of players and staff, they go to the well for each other, and they stick together all the way through everything. So I'm just so pleased that they're going to get what they deserve tonight, and that's same with the Welsh Cup trophy. Celebrations tonight, but there's not that long to go, Neil, until you need to start preparing for Europe. Going into Europe as winners of this cup, how much does that mean? Yeah, it means an awful lot to the players, because Connah's Key Nomads, you know, we want to win trophies, we want to be in and around in these. Dyna ni'n sôn am draddodiadau'r cwpan, mae'n braf gweld yr hael yn gwend. Trydydd arall yw chwaraewyr yn neidio ben y rheolwr. Pan mae'r cyfan di gorffen, Emlyn nath dweud fyna ddim been to the well. Maen nhw wedi rhoi popeth yn gorfforol fan yna hefyd. Ond eto, yn deg dweud, yn edrych yn weddol gyfforddus. Do, nath y gweithio'n galed, ond hefyd yn meddyliol hefyd. Faint mor anodd yw hynny, neu beth ti'n mewn TNS? Ffocws cyn y gêm, oedd e'n mor bwysig. Man for man, ffordd nath nhw fel amddiffyn yn y 3-5-2. Ond arbennig o dda heddiw. Ail hanner, tyma bach fwy mesu, trwy Disney off y llinell a bethau fel yna, ond heiddiannol iawn, a chwarae teg i'r grŵp o'r chwaraewyr ar hyfforddwyr o'r gamp mawr o ennill y gwpan. Ie, ac o'n i'n sôn am, o'n i'n disgwyl sync y gegin ac at. Fy meddiant, beth ddigwyddodd y Seintiau yn yr ail hanner yna? Nhw'n methu clicio rhywsut? Wel, nath o redeg allan o gwestiynau, a wedyn gofyn yr un gwestiynau. Felly nath o'n i sôn gyda'r gêm am plan A, a wedyn plan A eto, ond ti'n ni plan A well, a nath o'n digwydd. Nath o'n newid system i byn bach, ond, gwanda, Neil Gibson, iawn, oedd yn gwybod o'n i mewn i'r gêm, awt y sylwyd tymor yma, hein i'r goliau wrth gwrs, cen i wneud mor dda.
Mae gen fo'r tîm gwana i fod yn y gêm yma, oce? Mae'r Seintiau Newydd fod i giro oherwydd y tystiolaeth da ni'n weld. Felly mae o'n gorau cael bob ounce o ora allan o hyn. Mae hwnna'n gret o gol. Mae Franklin just yn sweepio i brysio i fewn efo un symudiad ar y troia. A chi barod i fod hon eto am eiliad, Evelyn. Just amseru berffaith gan Josh. Mae Josh yn gweud bod e ddim, ond mae'n amseru berffaith. Mae'n methu fel oedd Max yn sôn yn gynharach. Mae'n methu aros nes y bêl dod lawr. Bydd, dwi'n credu bariad sydd yna ar y bêl, ond Chwefror gyda. Werth ennill gêm. Mae'n gol i ennill unrhyw rownd derfynol. Lot o sôn wedi bod am falle dod o'i fan hyn, ni wedi cael yr heilwen o Rodney Parade a ni wedi cael tipyn o gêm hefyd. Ond neb yn siŵr allan Seintiau wedi sgorio goliau cynnar yn mynd â hi i'r gwrthwyneb. Mae'n bod yn brawn gwych. Gwych go iawn. Mae rhaid chi'n cael ffeinal mewn fama neu cael ras. I ffwrdd o Gynghrair genedlaethol ni, because mae'n special fel mae'r gêm ma wedi bod. Wel dyna ni, diolch yn fawr iawn i chi am y cwmni. Mae'n bod yn hyfryd cael eich cwmni chi. Mwy o bêl-drôd i ddod ni nôl wythnos nesaf, Rownd Derfynol Cwpan Cymru, y merched. Ni'n barod am hynny hefyd, ond diolch yn fawr iawn i Rodney Parade am y croeso. Fe gymryd i dros 140 o flynyddoedd, mae Cwpan Cymru wedi cyrraedd yma, a mae'r nomadiaid yn hoffi crwydro. Di crwydro i'r de i godi Cwpan Cymru. Hwyl fawr i chi.